Malɛ, malɛ, malɛ. Cä yɛ nek kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Gɔɔy Rɔ kä naath di Kuoth kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Bä kɔn moc kɛ dit White Army mi tɔt. Kui̱ yɛ lɔ̱ŋ. Bä mɛn tuɔɔk bä kulɛ tuɔɔk. Ay, cɛ ka jɔk kä cɛ la go̱o̱r kɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ. Di kä go̱o̱r jɔk ci gat cu lɔ. Riɛm ni ŋu. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Malɛ, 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 Nuɛri bä diɛw malɛ. Malɛ Nuɛr kä ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gua̱n diaal in kɔn i̱ cakɛ däk kä thi̱n Salva Kiir Mayardit. Malɛ, malɛ. Viva, viva, Doctor Riek Machar, viva. Viva South Sudanese nation, viva. Cɛ gɔaa bä ruacdan bɛ tok, ba kɛ topic ni da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ, political riɛm ga̱y. Rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m, dɔ̱diɛn tɔ̱tɔ̱. Diɔ̱k ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ni, political riɛm ga̱y, diɔ̱k ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛnɛ bä kä. Tɛmɛ, ba mɛ nhiam, tëëkɛ dho̱l jäŋä mi ruac kɛ thokdiɛn, ruac kɛ thok ja̱a̱n go̱o̱ri wä bi kɔn liŋ. Ca lath kä lany bɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan. But kuäär late kɛ mɛ lat ɛmɛ. Bi kɔn ɛ kɔn liŋ kä video dɛ mɛn cɛ lat ŋa̱ jɛ cɛ. Ca jɛ kä kɔn diaal, but go̱o̱ri wä bi yɛn lɛ bɛ liŋ bä kɔn. Ɛnɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. A go̱o̱ri jɛ. Ɔ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ruac kɛ tin kɔn ɛ wee ben. Duɔ̱ɔ̱r ci na loc lul. Canɛ loc ni thi̱n ɛ riɛk. Ni ci na cɛ dee puaarɛ ina dee tik. Ni kulɛ wä ni kɔn ciöör. Ji̱n ɣɔn ni jɛ baŋ thilɛ mi lor. Jɛ nɛ wut ɛmɔ. Ya Kur Lual. Risala de lek ya akhui. Risala kena tuji nena Awad Sojir wad amak. Awad Sojir wol. Ita arifni kwes tamaman. Ana gaid attasil alek 4 yom, ma gaid tarfa telefoni. Wa ana kan dair agod maak ashan nawarik al galat ita amaltu. Kur. Kur, ita kharabta suma bitana. Da wahid. Kharabta suma bitana wa bita dam bitana, bita shuhada bitana. Kur Lual, ana ma afi lek. Wa gabila kulu, gabila da wa ban, ban, ban Giɛl, Gɛlɛ Thok Mac ban. Kɛ cɔl Giɛl ban, Gɛlɛ Thok Mac. wä yin live kɛn a lu yin yamɛ wun diɛl yin mɛ wun diɛl. Gur nini ka bɛ duk ben a masal. Diɛl bɛ duk ben a masal fi tarikh bita Junub hina. Lo fi nidal, anina nadalna. Lo fi shuhada, indana shuhada, shuhada fi al-khala min 83 matu ajl al-balad da. Yin ya Kur, laginak tamaman ili da rebel sai sai. Kur, anina nas bitana fagadnam. Kubur ayal bitana fagadnam. Kur, indak zol kabir sai fidil, warini. Zol kabir bitak fidil. Tasma minnu, da munu, anga. Nas Ayol Alawat wen? Nas Yaw Ayi wen? Nas Kak wen? Nas Ajal wenum? Nas Azen wen? Nas Akol Many Tok wen? Nas Nyɔŋ Nyok wen? Diɛl ban wenu? Kuany wä kä Nuɛr ɛn näk ya Kur Lual. Nas bitana Nuɛr ya katalum. Kur, anina gaid nabki le yom al-lela. Le yom al-lela gaid nabki ya Kur Lual. Tala bul gurush ya zol. Tagum barak. Lo kan naduk anina kan mumkin nagul. Lakin agak de istifzaz lena. Wa hagara lena. Baja lakin akhuya, ana ya wad amak da. Ana ya wad amak. Wa ma fi zol bi warrik hagiga fi enak al-lela da illa yen. Anina wa giyan, anina ma afenak ya Kur, ma afinak. Zai ma amilu al mat zalan minak. Ana kalam da bugulu lela fi social media ashan tafham. Thank you. Bia ku cuɔt, guäth kun in bi yɛn wä cuɔt thin. Ko̱ŋ i̱ yɛn thok jɛ lam ni rɔ̱. Bi yɛn wä liŋ gööli. Bi yɛn wä liŋ gööli. Bi yɛn wä liŋ a gɔaa yɛn nɛy, yɛn ŋuɛ̈ni te kɔn a ŋäc kɛ thok jɛ lam ni. Bia mɛn da̱a̱n cɛ lat bia wä lat. Cɛ gɔaa. Ɛn mɛ nyuɔthɛ jɛ yɛ kɛ jɛ, nyuɔthɛ jɛ yɛ kɛ tin cɛ gɔ̱r. Kä nyuɔthɛ jɛ yɛ kɛ ruacɛ da̱a̱n ɛn ruac kɛ kɔn wi̱c mɛ. Cä lar mi naan takɛ topic ni da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m bat kɛ diɔ̱k. Bi dɔ̱diɛn ɛmɔ bɛ ku wiaa political riam ga̱y mi cakɛ luäŋ. Kɛn ci wi̱cdɛ kuɛ̈ɛ̈ kä bä cu pek ɛn gua̱a̱th tɔt. Gɔaa ruacɛ mɛ ca lat ɔ. Wut ɛmɔ latdɛ jɛ kɛ wut in cɔal i̱ Kuur Lual. Kuur in da̱a̱n ɛn ci wee ɛ judge, ɛ ŋa̱t, ɛ lawyer kä Gat Macar. Wut ɛmɔ mëë cɛ lar i̱ ɛ lawyer kä Gat Macar. Ɛ lawyer kɛ Junub. Ŋɛɛ jɛ ɛ ja̱ŋ. But jɛn ɛ Junubi. Ŋäcɛ jɛ ɛ ja̱ŋ, but ŋäcɛ jɛ ɛ Junubi. Mi lat kɛ kɛ Junubi kɛɛliw. Bɛ dhil cuɔ̱ŋ ko̱ tëëkɛ kui̱c kä Junub. Mi wa lat kɛ kam Dɛŋka. Kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri, bɛ cuɔ̱ŋ kui̱ ja̱a̱ni ko̱ ja̱ŋ. But jɛn puɔ̱nydɛ wëë kɛ ɣöö ɛ Junub. Wut ɛmɛ cɛ lueekä la ɣöö lueekä ni däman. Cäŋ ni mɛn ca lar i̱ tëëkɛ ja̱ny ni da̱ŋ rɛw tin ca wä lat ɛ kɛn. Tin ca wä lat kɛn ɣöö nɛnɛ ci kuakiɛn. ID nikiɛn cikɛ expire. Certificate ni la̱tdiɛn kä lawyer rikiɛn cikɛ expire. Thilɛ ram mi ci ID dɛ expire mi dee wä rɛc kä court thilɛ. Kɛ wut mɛ wi̱i̱ rɛc la ka guickɛ. Ba ŋa̱c i̱ ɣöö ca expire ba jiök wä raar kɔn mi dɔ̱diɛn wä nööŋ mi kulɛ wä bɛ rɛc. Thilɛ ram dee wä kä court. Ɛ ci kuakɛ, ɛ ci kɛn gɔw, thilɛ jɛ. But mɛn daanɛ wä kɛn ɛ la̱t, kɛn ja̱a̱ŋ lät kɛn ɛ ɣöö pa̱ny gani kɛ ja̱a̱ŋ. Pa̱ny gani kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti ŋäc kɛ ruac, ja̱a̱ŋ ti ŋäc kɛ ŋuak. Ci kɛn dee rɔ la̱t, ci kɛn rɔ dee lɛ wä mat kä Nuääri. Kɛ ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɔn i̱ kui̱dan. Ci kɔn lät i̱ ɣöö kɛ kɔn Sudanese, lat kɔn i̱ ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri. Kumɛ puɔ̱nydɛ locɛ kä ɣöö mi wä ja̱a̱ŋ rɔ wä ji̱ gua̱a̱th, bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ dhil woc. Ɛ jɛn dan ɛn ruac kɛ wut ɛmɔ. Ba ruac ɛmɔ lat before ka ruac dee mɛ lat ɛ ka̱n i̱ tuɔɔk. Cɛ kulɛ lat ɛ ɣöö kɛn gat ikɛ ko̱r ëë wal. Ca gatdikiɛn ca kɛ näk. Gatdikiɛn mëë näk kɛ ca kɛ näk baaŋ. Kɛ ɣöö dee jɛ bo̱r kä ja̱a̱ŋ cäŋ ëë bëë kɛ 84. Kɛ pay ŋuan mi wä pay dhieec. Mëë jiɛn kɛ cieŋ mi cɔl i̱ Nyɛpuk kä Nyɛlan i̱ kuɛ jiɛn. Hello. Kuɛ jiɛn kä Bilpam. Wëë kä Lar. Cɛ ŋa̱c ɣöö ci la̱tdɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal ku jiök ɣöö walɛ ni mɛ ci ɣɔw ca ɣɔw köör kä kɔn canɛ cia rɔ loc nhial bi nyɔk mi kän yɛn nɛmɛ la̱t. Cɛ nöp yuɔr cɛ ka̱m wut mi cɔal i̱ Kuäär Wi̱i̱w. Ni jiök lɔ kueth ɛ ɣöö bi yaŋ puɔ̱nydɛ ruath mi bo̱r bi ɛ wit kä ba näk. Kɛ ɣöö i̱ jɔm ba yɛ nööŋ ko̱r. Kɛ ɣöö bia ko̱r bi kulɛ ben ɔ bia kulɛ luäŋ. Kanɛ ba lat inɔmɔ. Ba cäŋdɛ jiök gɔ̱lkä kiɛ dɔ̱ŋ bä mat thi̱n yɔ. Kɛ gua̱a̱mɔ mëë cikɛ ben kɛn Barkɛ Dhali. Jiɛn kɛn bä kɛn bä kɛn bä kɛn bä kɛn. Rɛɛt kɛn Nathɛr bikɛ ben. Wä kɛn kä Yi̱tɛŋ kaamɔ kɛɛliw ɛ kuɛn. Tua̱a̱c kɛn nikɛ. Muɔc kɛn nikɛ kɛ kuan li̱thni. Thilɛ ram mi na̱kɛ kä dee jɛ bo̱rikiɛn. Mɛni mëë cikɛ cop kä Boŋga. Cä ŋëë cikɛ ka puknikiɛn bɛ yian. Ɛ cikɛ guɔ̱rkiɛ la̱th. Cikɛ nuääri tëë tok kɛn kɛ ni kä Dɔrɔŋ ci kɛn kɛ wä, ci kɛn kɛ wä nɛk kɛ wä. Ni Gaawäär ci kɛn kɛ wä nööŋ ko̱r kɛ kɛn cikɛ buɔ̱m. Mëë cäŋ ëëdan ka̱n a lat. Ca 91 ëë nak kɛ nuääri diaal ca lat ka̱n a lat. Ɛ jiɛn kä 85, jiɛn kä 84 kɛ pay wäl kɛl. Ëë nak kɛ Gaa-jaak ëë tuɔɔk kɛ ni thiɛɛni. Cu kulɛ wä pɛn kä 85. Thilɛ ram mi ci duɔɔr lat thi̱n. Kä nɛy tëë na̱kɛ ëë dee jɛ bo̱r ca näk ni dee mi tekɛ kuak kɛ ɣöö dee jɛ tekɛ kuak kä Bilpam cɛ jiɛɛn already. Dee jɛ bo̱r ëë duundɛ te wi̱c ëë kui̱ny ni luɔt kumɛ kä kɛ ɣöö thilɛ nɛy te ŋa̱ckɛ thok jɛ lam ni thi̱n. Kɛ kɛn tëë lɔ̱ɔ̱ näk kɛ ɣöö wa̱a̱di ɛ wa̱a̱ kɛ nuääri. Kä cäŋ ëë ci kumɛ cop thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱th piny kɛ ɣöö mëëdan i̱ ba tim. Ɛn walɛ ŋot ja̱a̱ŋ kɛ mi tim kɛnɛ kä ci nuääri ji̱ kui̱c. Nuääri do̱l kɛn i̱ ja̱ŋ tök. Kɛ mɛnhikiɛn ni ɛn ji̱ dɛ ruaŋ pa̱nykiɛn kɛ kɛ la mɛnhi Salva Kiir Mayardit ɔ. Kɛ ɣöö cikɛ nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ jakä li̱w. Bi raan lat wecɛ. Ɛn täämɛ jɛn cia nɛnɛ kä ja̱ŋdan. Cɛ lat ɣöö puɔ̱nydu ji̱n kuur tim gaat ti tëë ca näk kɛ nuääri. Bi kulɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔk kua̱r nuääri mi luk ja̱a̱ŋɛ. Kɛ ɣöö mɛn tekɛ Gat Macar ci luk. Kɛ ɣöö Gat Macar cɛ na däk kɛ luk. A go̱o̱r kä ɣöö bɛ te guɔ̱m mi ba näkɛ. Kɛnɛ gaat kɛ te kɔn te jäl kɛn kɛɛl ba kɛ näk di. Kɛ ɣöö pan kä cɛ cieŋ ëë ci na wä ca luk ca wä thöp ala luk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ŋa̱ckɛ. Ci luk cɛ wä pa̱a̱th cɛ thɛk wɛy mi dee kä lony kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɛ näk. Ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn thilɛ ja̱a̱ŋ thilɛ kuäär luɔ̱k mi dee jiɛɛn. Ɛ bɛ wä lar ci warɛgak ni cikɛ ruëëc kiɛ ka̱n kä rialikä ɛn bok kɛn ca la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö ba raan luk thilɛ jɛ. Wä kɛn kɛ ɣöö wa ka̱p puɔ̱ny duëël, wakä ka̱p puɔ̱ny duëël ba kä wä nɛk kɛ gat i̱ ba ci wä duɔ̱ɔ̱r i̱ cɛ rɔɔdɛ wä ruɛc. Kɛ ɣöö gat i̱ te kɔn ɛ te jɔɔc ja̱cni kɛ kɛn gat i̱ ten kɔn ɛ ca rialikä ten bi gat i̱ nɛk ɛ muɔɔlkä. Jɛn ila kɛn ri̱i̱ŋ kɛ jɛ kɛn puɔl in ni te kɔn kɛ kɛn gat i̱ ten kɔn ɛ ciɛ rialikä ɣöö bi gat i̱ nɛk. Thilɛ gua̱a̱th mi yɔ̱a̱t kɛ mac kɛ ɣöö thilɛ mi ca jek ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cu rual. Ɛn jɛn ɔ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ ku gat i̱ jäŋ ɛ da̱a̱n ɛ lat kɛ ɣöö jiök ɛ ciɛ mani yɛn wuɔcɛ rɔ ko̱ nɛy tɔ bakä näk. Ɛ yɛ ca bo̱o̱ bar kɛɛl kɛ kɛ wuɔcɛ ro̱o̱dun. Ɛ kä duɔth ala kɛn. Jɛn ɛn da̱a̱n ɛn mɛn jiökɛ däman ɛ ɣöö ci gat i̱ pa̱r wec. Kä ŋot ɛ ci nuääri Cikɛ ro̱o̱diɛn far wec wek kɛn kä ja̱ŋ a pal kɛn jɛ la gua̱nikiɛn. Gɔaa. Bä ku ben kä case ɛmɛ. Case ɛmɛ ɛ case ɛn cuali dec kä Mɔmbor. Ɛ case dec kä Mɔmbor. Dec Mɔmbor puɔ̱nydɛ. Dec Mɔmbor puɔ̱nydɛ. A kɔn a cɔɔl ti kɔn. Dec Mɔmbor puɔ̱nydɛ lat kɔnɛ kɔn Nuääri. Dec Mɔmbor bɛ cuɔ̱ŋni kä ruaadɛ kä ruaadɛ. Dec Mɔmbor tɛɛrɛ ni kui̱dɛ mi la dec Mɔmbor. Cɛ mɛt kɛ dec a i̱ ɣöö ca go̱r jɛ. Gɔaa bä wä thi̱n kɛ ɣöö cɛ kɔn cuil. Kä bɛ ŋua̱a̱ŋ banɛ kuëëth ɛ banɛ kuëëth. Kɛ ɣöö mi kui̱c ŋɔak ba la lɔcdu mäni mi cɛ wä lɔcdu. Mathiaŋ Anyɔr ɛ dec Mɔmbor. Ɛ jɛn ɛ nɛ kɔn kɛ 2013. Ŋotdɛ kɛ mi cɔɔl rɔɔdɛ. A thiali a ji̱. Cɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ dec Mɔmbor. Guɛl Waŋ ɛ jɛn the same thing ɛ dec Mɔmbor. Ŋotdɛ cɔl rɔɔdɛ a thiali wee yee Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ rɔ lar i̱ dec Mɔmbor mi tɛɛr ko̱rɛ mi la dec Mɔmbor kä ruaadɛ. Kɛnɛ lar lotdɛ ɣöö kɛn kɛ White Army. Dut Kur Jaŋ kiɛ cɔal ɛŋu? Dut Kur Bɛny. The same thing bä. Kɛ ɛ kɛn dec Mɔmbor. Ɛ kɛn ɛ tëë kɔn ɛ tɛr kɛ ko̱r kɛ 2013 ɛ bä kä 16. Tëë nyieeny kɛ Nuääri. Kɛn cɔal kɛ ro̱o̱diɛn. A ɣöö kɛ kɔn a thial ɛ wee yee Salva Kiir Mayardit. Kä kɛn kɛ dec Mɔmbor. Kɛn kɛ rɔ wee cual go̱lkä i̱ bi nɛy ɛ dec ni wut kɛ mi cual i̱ Paul Malong Awan. Kɛn kɛn ɛ la̱t. Kɛn kɛn ɛ lar bi nɛy wi̱i̱ a dec a kɔl ko̱o̱r. Kɛn kɛn ɛ la̱t. Kɛn kɛn ɛ lar bi nɛy wi̱i̱ a dec thiac di̱t kä dɔ̱diɛn ɛmɔ kɛn kɛn ɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kɛ kɔn dee wut kɛ mi cuali Salva Kiir Mayardit. Cäŋ ëë ca kɔn ɣɔak raar kɔn nɛy ti naath. Canɛ bä raar. Ca Nuääri ci Riɛk Macar cɛ rɔɔdɛ bar ala jɛn kä ruaadɛ kä ruaadɛ. Ci Nuääri lɔ ben. Ca ja̱a̱ŋ ca kɛn Nuääri diaal ca kɛ lɔ näk. Ci Nuäärikiɛn tëë kɔn tëë te dho̱rikiɛn. Lɔcdiɛn lɔ jiɛɛk. Cikɛ ben kɔaŋ kɛ Riɛk Macar kä cikɛ ben bäkɛ gua̱c yɛ ca ciɛ manikiɛn näk thi̱n. Ca ko̱r ɛmɔ tɛr. Kɛ dec Mɔmbor Salva Kiir Mayardit. Rom ni dec Mɔmbor kɛnɛ dec Mɔmbor kɛ ɣöö dec Mɔmbor Nuääri ci lɔcdɛ jiɛɛk kɛ ca nɛɛkiɛn näk. Ci kɛn ko̱r tɛr kɛ Riɛk Macar. Yes, ɛ walɛ ci ko̱r cɛ tim. Ci dec Mɔmbor Nuääri cɛ ben tekɛ gua̱n kä ruaadɛ kä ruaadɛ la dec Mɔmbor mi thok kumɛ mi yiɛth rɔ thi̱n. A la raar rɔɔda tɛl i̱ ɛ ɣän kuäär dec kɛ Mɔmbor kä thilɛ kumɛ yiɛth rɔ thi̱n. Yɛn pa̱nykun yɛn Nuääri. Tëë riɛn mi ca lar a wun mi cɔal i̱ Ŋun ɛ Dɛŋ. Ɛ jɛn i̱ yian kɔaliɛy. Yian kɔaliɛy tëë ci ben i̱ wal. Tin ci kulɛ bɛ lo̱o̱ jɔk ala ɣöö kɛ Nuääri ruac kɛn kɛ thok Nuääri. Mi canɛ kɛ bi diɛl guec kɔn Nuääri bikɛ kɔn nyɔk kɛ naŋ rikä. Kɛ ɣöö mi ɛ ram mi Nuäär. Kä lo̱kɛ ni mɛn da̱a̱n ɛ ca lät kä kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Dee riet kɛ riet dee ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Thomas Cirillo. Ɛ jiök ɛ däman i̱ wi̱i̱ yɛt ɛn la ɛn ɛ nyieeny kɛ ji̱ ɣaac ɣöö. Kɛ ɣöö cä rɔɔdä ŋuɔk gua̱a̱dä. Ɛn tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ mɛn cɛ kua̱a̱mi ɣɔw gua̱n ni kɔn piny. Ɛ bi kɔn thomun. Bä rɔɔdä mat kɛ ji̱. Ban dhɔran bi kɔn ɛ gaŋ. Kɛ ɣöö duŋ ja̱a̱ni ca gua̱a̱dɛ mɛ gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱ni ɣöö ba juɔ̱cni kɔn raar. Ŋuɔ̱k Nuääri kɛ mi go̱o̱r kɛn kua̱rkiɛn kɔ̱kiɛn. A ciɛk. Kua̱r ji̱ keny. Nuääri ji̱ keny. Tin kɔn in cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö kä ji̱ keny. Walɛ cɛ kɔn cop. Ram mi lo̱k li̱eŋdɛ bɛ jiɛɛn kä ram nhɔk li̱eŋdɛ bɛ lɔ li̱eŋ. Kɛ cien yɛ bi thiec i̱ kua ciɛɛr nɔ. Cɛn bi lar raan ciɛɛrɛ jɛ kɛnɛ ciɛɛrɛ mi lotɛ. Kɛ ruacɛ ruac kɛ ɛmɛ. Ɛ lo̱k ja̱a̱ni ni kɛ day one. Ɛ juɔc kɛn gua̱n ni kɔraar kä Bilpam. Jɛn ŋo̱o̱ lɔcdä mɛni tɛmɛ. Kä Bilpam lo̱kɛ ni dɛkdɛ nɛy tëë lo̱kɛ jɛ ɛ ɣöö ba kumɛ dɛk kɛ gua̱a̱ri ɛ ɣöö ci Bilpam i̱ cɛ bi dak bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ba wec. Cikɛ ro̱o̱diɛn thöp kɛ ɣöö bi Bilpam ba wec. Ram mi yɛr mɛn dee gɔaa kɛ wec lo̱kä jɛ cäŋ bä duɔth kärɔadɛ. Dee jiök i̱ bi lɛɛr jɔɔdɛ. Ciɛ rɔ bi mati. Yɛn gaat cɔali gaat Nathir. Yɛn gaat Maiwut. Yɛn gaat ɛ kɔn ti kä Maiwut kä Jiec Ɛmbor. Mi ti yɛn kɛ Jiec Ɛmbor mi ti kä Maiwut. Mat ɛ ro̱o̱dun. Wut in cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual ɛn pay ben kä Maiwut. Bia rɔ cɔl ɛ bia ro̱o̱dun thur kɛ yɛn Jiec Ɛmbor kä Maiwut. Mi te kɛɛl kɛ kuääriɛn mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual. Mi la gan Maiwut mi te kä Ɣa̱c Ɣöö. Thilɛ kuäärun mi dɔ̱ŋ mi bia wä thi̱n. Thilɛ kumädun mi dɔ̱ŋ mi bia wä thi̱n. Mi go̱o̱r yɛn ɛ thuɔ̱k. Mi kɛ yɛn gaat ti kɛ ji̱th kä ti kɛ wɛŋ. Kä lo̱k kɛn mi jiɛɛŋ mi ca lät kä kɛ. Ram a bi ɛ liŋɔ a rɔɔdɛ matdɛ kɛn ɛ wut ɛn cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual. Bɛ rɔɔdɛ lar ɛn Jiec Ɛmbor mi te kɛɛl kɔn ɛ Wi̱i̱ Yual mi la kuäär. Dee kä Ɣa̱c Ɣöö kɛ ɣöö bakɔ ko̱o̱t tɛɛr kɛɛl. Thilɛ nɛy kuäär mi dɔ̱diɛn mi te kä America mi bi rɔɔdɛ cɔl ɛ bɛ ruac i̱ ɛn kuäär Wa̱i̱ Ɣa̱a̱ mi ba yio̱w wä go̱o̱r kumädu. Wec ɛn ti̱i̱ thi̱n. Ci nɛy ɛ go̱r. Bi ram a kuäärɛ jek kä ciɛ mani bi gaatkun wee cɔl dhɔrun bia bi yɛn a kuäärɛ. Lökɛ Ɣa̱c Ɣöö bia bi yɛn a kuäärɛ. Kä mi kɛ yɛn gaat luŋ a cuk. Kuäärun a te kɛɛl kɛ yɛmɔ. Kä dee Ɣa̱c Ɣöö. Nyuɔ̱th rɔ̱dun yɛn Jiec Ɛmbor. Bia lar ɣöö kɛ kɔn Jiec Ɛmbor ɛn ti kä luŋ a cuk kä Nathir. Ti nɛy kɛɛl kɛ kuäärä mɛn ti kä Ɣa̱c Ɣöö. Bakɛ mɛ luäŋ nɛy ɛmɔ bi nɛy ɛ la̱t ɛ la kɔn. Mi lo̱k yɛn mɛn ca lät kä yɛ. Ɛ wut jäŋä mɛndan. Ram ëëdan ëë pɛy ɣɔɔkun yɛn ji̱ Yuam kä pɛy ɣɔɔkun yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal i̱ ji̱ Maiwut. Ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ Makuei Lueth. Ɛ jɛn ëë kɛp, Ɛ jɛn ɛ pɛy ɣɔɔkun kɛ ɣöö ca lar kɛ 87. Mi wa jiök kɔ wä kɛp ba yɛ luɔc kuakun diaal kä ka̱n kä bä luɔc ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ciɛ mi dee ruëëc mi ɛ ram mi tekɛ ŋiɛth kɛnɛ ji̱th. Kɛ ɣöö ci ɣöö wi̱i̱ rɔɔdu liɛm kɛnɛ ɣöö wi̱i̱ nɛy dee kɔŋ nyɔk ɛ näk cɛ yi bi luäk. Nyuɔ̱th ɛ ro̱o̱dun ɛ bi yɛn ɛ jiɛc ɛn bo̱r. Ɛ bi yɛn ɛ jiɛc ɛn bo̱r mi te kɛɛl kɛ ɣa̱a̱c ɣöödiɛn. Jɛn ɛmɔ lat ɛ yɛ. Bi nɛy ti ti jäl tini kɛ piny. Ja̱a̱ŋ ti jäl tini kɛ kɔn kɛɛl. Ti kɛn kɛ kua̱ri. Mi ti kɛ raar bi raan loc duëël. Kä mi tëëkɛ gaat ti cɛ dap bɛ kɛ nööŋ dhɔriɛn thok duëëliɛn bi kɛn wi̱i̱ a decdɛ. Kɛ ɣöö duŋ ja̱a̱ni cɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Kä biɛ loc ɣöö ca loc kɛ gua̱a̱dɛ. Mi wä kɔn latdɛ thɔl thɔl. Gɔaa ni run tëë ci wä. Kä run tëë wä ben tɔ. Run tëë ci wä gɔw ni kɛn kä run tëë wä ben tɔ. Dee jɛ bo̱r kä America. Ɛ jɛn yɛ käp wec. Kä jɛn ɛ ku kɛn ɛ lɛ jek college. Ko̱mi ca yi wä ciɛk, ca ciɛ muɔɔr wä ciɛk, ca wä jek ti guur dɔ̱ŋ ko̱r ba yi moc. Kɛ duel gɔ̱r kɛ free. Ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n ŋa. Mi wee päk yɛn dee jɛ bo̱rɛ ci raar rɔɔdɛ dɔŋ. Ɛn ɣöö bä duŋdä la̱t. Thilɛ kɔn free college bi kɔn ɛ jek kä Maiwut. Ko̱ ci kɔn thöl canɛ nhɔk ni ja̱ŋ. Ci kɔn thöl canɛ nhɔk ni ja̱ŋ. Ko̱ nɛmɛ bi ram ɛ jɛ la̱t ni thok duëël yɛn. Wut in cɔal i̱ Wäl Col. Dee jiɛn ɛ bo̱r ja̱ jäl kɛɛl kɛ jɛn i̱. Cikɛ rɔ mat kɛ jɛ kɛɛl cäŋ ëë cɛ ben tëë ci dee thiay cukɛ ro̱o̱diɛn nyɔk kɛ mat cukɛ ben kɔɔriɛ. Kɛ lo̱k kɛn ɣöö bi raandiɛn te bam. Mɛni gaat in kɔn in ti kä Nathir duŋ thil ɣöö cɛ ben cɛ ca kɛ dɛk. Kä cikɛ rɔ bi rut. A cikɛ ben wä cuɔ̱ŋ jɔk kua̱riɛn. Ɛn walɛ nɛmɛ a raan cuŋ a la jɛn. Thilɛ kuäär dee kɛ mi bo̱r mi te kä America. Mi lani ɣöö bi dee jɛ bo̱r bɛ cuɔ̱ŋ go̱lkä ca i̱ lo̱k kɛ ɣöö ciöt mi cuali ay ɣöö. Ciɛ ay ɣöö ja̱a̱ni. Ɛ ay ɣöö kɛ ɣöö ca Nuääri lo̱k kɛ ɣöö ca Nuääri nɛk. Ja̱ŋandan cɛ lar ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydu ji̱n wut mi cuali. Wut ɛmɛ. Kur kiɛ ŋu a ciöt a cɛn bi dui̱r. Ŋa̱cɛ ni ciöt gua̱n ni lual. Kɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ lat correctly kɛ ɣöö cɛn a go̱o̱rɛ bɛ dui̱r. Akur, Akur, Akur Lual. Jiökɛ Akur Lual ɣöö ci ɣa̱c ɣöö ci dee wä cuɔ̱ŋ kä ɣa̱c ɣöö la ɣöö i̱ ɛ ji̱ lawyer. Kɛ ɣa̱c ɣöö mɛ te ni Nuääri thi̱n. Ɣa̱c ɣöö mɛ te ni Nuääri thi̱n ci dee min wä cuɔ̱ŋ. Ci dee min wä cuɔ̱ŋ ala kuäär mi lawyer kä ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö cikɛ gaan mani kɔn ci kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö cäŋ ëë cɛ bä raar kä ɣöö ca kɔn näk kɔn Nuääri cua ɣa̱c ɣöö dan. Mɛni walɛ cɛ loc kä ɣöö ɣa̱c ɣöödan. Jur diaal ɛn tekä Jupɛ ci yɛn gat ikɔn ɛn. Cɔalkɛ ni jɛ gat ŋak ŋuŋ ŋak ŋuŋ ŋak. Thilɛ ja̱ŋ mi ca cɔl kä thilɛ tɛt mi ca cɔl kä thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ca cɔl. Cɔalkɛ ni pa̱ny nuääri. Kɛ kɛnɛ kɔn ɛn tin ca rial kä kɛ ɣöö ba kɔn näk kä muɔɔlkä kɛ Monday. Ɛ jiök ɛ Akur i̱ ben raar. Kä ɣa̱c ɣöö cɔal i̱ nuääri ni kɛ ɣöö ba kɔn näk. Kä ŋot yɛn tëëkɛ kua̱r i̱ cɔl ro̱o̱diɛn i̱ dee jɛ bo̱r bɛ cuɔ̱ŋ ala nuäär. Kä ruaadɛ bɛ cuɔ̱ŋ ala nuäär kä ruaadɛ. Mi ci rɔɔdɛ mat kä ɣa̱c ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ala nuäär kä ruaadɛ mi ci rɔ mat kä ɣa̱c ɣöö. Ram ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ ɛ nɛ ruac. Ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ ɛ nɛ ruac mi ruac ɛn ɔ kä ti jɛn kɛ lua̱ŋ kueth kueth ɛ jɛ. Ɛ ɣöö ci na thia̱k ɛ dee na rɔ duäc. Ɛ cäŋ yiɛth ni raan ko̱o̱m mi ci puɔ̱ny nɛ jiäk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ di thurbil go̱rɛ bi ɛ yiɛth mi ti kɛ thurbil mi tuak di thurbil ɛ yiɛth. Ko̱o̱n nɛmɛ ca pa̱ny kɔn cop. Ja̱ŋ mi ruac ɛnɔ. Kä ci ja̱a̱ŋ ruac i̱ banɛ cuɔ̱ŋ kärö. Ɛ bikɛ ro̱o̱diɛn göör kua̱r. Ti ciöl kɛ kɛ i̱ kɛ kua̱r dee kɛ mɛ bo̱r ja̱a̱ni. Ɛ cɔɔl kɛn ro̱o̱ Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Kä jiök kɛ nuääri cuac kɛ karaar kɛn gaat ɛn tiani te pay dap. Wiaa muɔcɛ rö kɛ kua̱r bi yɛn wä cuɔ̱ŋ ala nuääri kärö. Kɛ wa ɣa̱c ɣöö i̱ ɛ duŋ nuääri. Kä Jupɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi nɛn kɛ nɛy diaal. Ram mi ruac inɔ rɔ̱ŋɛ kɛ ɣöö dee thurbilɛ dee riac kɛ tuak. Kɛ ɣöö ciɛ nuäär. Ram mi ruac inɔ. Ram mi ruac inɔ. Dee thurbilɛ riac kɛ tuak kɛ ɣöö ciɛ nuäär. Kɛ ɣöö cɛ na dee ben pul dɔɔni i̱ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Kä ja̱a̱ŋkiɛn bäkɛn bi kɛn a ben tëër ko̱r. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ jek pɛlikɛn kɛ ɣöö ci kɛ ri kiɛ lat. Cɔɔl kɛ ro̱o̱diɛn nikɛ i̱ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ cäŋ nɛ kɛ ro̱o̱diɛn bikɛ rɔ ben cɔɔl nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Kä guɛc nuääri ni rɔ. Ram mi ruac inɔ tëëkɛ kuäär thilɛ kuäär. Kä dee jɛ bo̱r thilɛ kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä dee jɛ bo̱r. Dee jɛ bo̱r ɛ dee jɛ bo̱r a i̱ ɣöö bikɛ dhil jal kɛɛl kɛnɛ dee jɛ car a i̱ ɣöö. Thilɛ kuäär. Ma tiath kɛ yɛ mɔ yɛn gaat nuääri kä cu yɛn ɛ nhɔk bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛ riɛk ɛn jäl kɛ yɛ. Riɛk ɛn jäl kɛ yɛ ɛ jɛn ɛ nhök yɛn röö i̱ bia rɔ tiath kɛ jɛ. Ɛ bi yɛn kä cuɔ̱ŋ ala dee jɛ bo̱r mi tekä rɔa. Kä dee jɛ bo̱r mi thok wi̱c dɔ̱diɛn mi wee thi̱n. Ɛ i̱ dɔ̱ŋ ba yio̱w thol, ɛ i̱ dɔ̱ŋ bi na wä guamɛ, bi wä lu, bi wi̱i̱ni na yɔ, ba wä nyɔk ni Riɛk Macar kɛ kuäni, i̱ ca na thɔl. Kä jiɛn a puɔ̱nydɛ, bä na raar kärö, kä bi na wä wi̱i̱ i̱ ca na thɔl. I̱ dee duɔ̱ɔ̱r jiäkni, kä ka̱n wec i̱ ka̱n i̱ liɛth i̱ pal jɛ ja̱ŋ. Kä ci rɔɔdu woc cieŋ ëë cieŋ. Jɛn ɛmɔ di lar yɛ mɔ ka̱n wä nhiamä. Kɛ ɣöö yathä nikɛ. Bä ku ben kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Duŋ rɛwdɛ kɛ ɣöö duŋ wut kɛnɛ mɛmɛndan cien lan ni jɛ göön ni ɣöö bia liŋ. Bä ku ben kä rɛwdɛ. Rɛwdɛ ɛ duŋ dee kɛ mɛ bo̱r. Dee jɛ bo̱r ɛ jiɛn kä Nathir kɛɛliw. A wä kä Fangak. A wä ni kä Panyijiar. Kä Bentiu kɛɛliw. A bä kä Lɔw Nuäär. Jɛn jiɛ jɛ bo̱r ɛnɔ. A wä kä Mayɔm. Gɔaa, ma latdä jɛnɛ. Kɔn yɛn dee jɛ bo̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä Jinubä Sudan. Ɛ yɛn i̱ bia cuɔ̱ŋ kä rɔ̱dun kä kɛn yɛn rɔ thiec. Mɛn kualɛ mat yɛ jɛnɛ. Ɛ ɣän ɛ la. East Africa. Africa Union. Kä Addis Ababa. Kɛ ɣöö yɛn cia go̱o̱ny tok ni kɛ 2025 i̱ bä kɛ ko̱r. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Cɛ ŋot kɛ mi bök ɛ yɛ. Cia wä raar kä Europe. Cia wä raar kä US. Cia wä raar wec ŋu. Nyinkun diaal cia kɛ thöp, ca kɛ gɔ̱a̱r piny. Ca kɛ liŋ guic kɛ kɛ 24/7. Ŋot ɛ bök ɛ yɛ. Ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ ɣän ɛ pua̱nykun yɛn White Army. Dee yɛn jiɛɛn kɛ ciökun ci mëë ca la̱t. Kɛ nyanya wän wän a kä ŋa̱t kä Uganda kɛ ciök. Wa tha̱a̱ŋ nath wa kɛ kɔk, wa kɛ kɔk Uganda ni ba mec kulɛ jek kɛ ɣöö ba ben tok ba kumɛ tok kɛ lätni. Ɛ ɣän mi ti yɛn kɛ kua̱r. Dee yɛn wä kä Africa Union kä Addis Ababa. Dee yɛn wä ciöl Kiir. Yɛn dee jɛ bo̱r kä East Africa. Mi cia te kä map. A te ni Salva Kiir Mayardit kä map kä ruaadɛ. Dee yɛ woc kä map ɛndan. Dee yɛn da̱ŋ gua̱a̱r naŋ a yɛ thi̱n. Kä mi ti yɛn kä map kä Africa Union. Puɔ̱nydɛ Bol Mel. Ɛn bök yɛ kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱r yɛn ɣöö dee yɛn kɛ lep kɔɔt kä Africa Union kä Addis Ababa. Dee yɛn first world, dee yɛn ɛ leave alone. Kɛ ɣöö Bol Mel la wëë kä Addis Ababa kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Dee yɛn kɛ wä lep kɔɔt thi̱n. Yɛn dee jam bo̱r ɛn bökɛ kɛ 24/7. Go̱r yɛn Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ pa̱nykun yɛn jiɛc jam bo̱r. Bia wä gua̱a̱r luɔ̱k kä Addis Ababa kɛ ɣöö jɛ la gua̱a̱r kumɛ ni diaal ɔ. Te latkɛ kä Jinubä Sudan. Dee yɛn wä go̱ny nhiam Ethiopia kä Africa Union. Kɛ ɣöö ci wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn cikɛ fuak kä ci UN cɛ fail. Kɛ ɣöö ci yɛn nööŋ riɛkdun kä thɛm mi cɛ la̱t dee kulɛ jɔɔc ɣöö Africa Union ɛn cuali Ethiopia cɛ ŋot kɛ mi cɛ rɔɔdɛ man nɛy dee kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r yɛn kɔɔt kä Addis Ababa kɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit mi ɣöö tëëkɛ Riɛk Macar mi luk kɛnɛ kɛn ji̱ South Sudan kɛ ji̱ South Sudan. Pa̱nykun ruacni yɛn kɛ Africa Union. Kɛ ŋot ɛ kɛ mi bökɛ yɛn walɛ. Ɛ kɔmɛndɛ mi la̱rɛ yɛ, yɛn jiɛc ɛn bo̱r kä Nathɛr, ɛn yɛn jiɛc ɛn bo̱r kä Panyijiar, yɛn dee jɛ bo̱r kä Fangak. Go̱o̱r yɛn kɔɔt kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel kɛ Makuei Lueth. Kɛ wut mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ kɛ ɣöö bök kɛn yɛ mɛn i̱ walɛ. Kä thilɛ yiëë kumɛ mi lat yɛn ɛ kɛ kɛ. Thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ kɛ kɛ, thilɛ yɛ duel gɔ̱r kä kɛ. Thilɛ yɛ duel wal kä kɛ. Thilɛ yɛ yio̱w ti käm kɛn kɛ yɛ. Bikɛ yɛ ben bök ni dhɔrun gua̱a̱n ti yɛn thi̱n. Kɛ gaatkun go̱o̱r yɛ ruac kä Africa Union. Bi yɛn wä, bi yɛn ɛ pa̱nykun yɛn i̱ diaal ɛ yɛn i̱ tëëkɛ mi ci yɛn ɛ lo̱k kä cɔl yɛ ro̱o̱dun White Army. Ɛ kɛl mi dee ɣɔ̱k kɔak ɛ jɛn i̱ wi̱c. Ɛ kɛl mi dee ji̱ kɛ kuany kɛ tɔŋ ɛ jɛ. Ɛ kɛl mi dee ram mi lo̱kɛ kä first world. Ɛ mɛn ca lät kä yɛ. A Bol Mel kɛ kɔɔt ɛ kɛl mi ini randɛ ɛ giri jɛ kuany. Dee wä lath kä Africa Union. Dee yieth kɔɔt ɛ bɛ kulɛ wä jiök ni yɛ i̱ cia thil luɔt kä Africa Union. Kä Ethiopia mëëdan jiäk a buɔ̱mdɛ kä White Army. Jiäk a buɔ̱m Ethiopia kä White Army. Ca buɔ̱m Ethiopia ca wä jiäk kä kumɛ mi tekɛ mɛc. Jiäk a buɔ̱m kumɛ Ethiopia kä ram mi thɔ mac. Mi duunɛ te dueelɛ kɛ mutdɛ kɛnɛ bi̱i̱dɛ kɛ ya̱a̱ndɛ. Go̱r yɛn ɣöö bia tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi yɛn ɛ la̱t go̱r yɛn kɔɔt. Kä Addis Ababa yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin kɔn tin ti la̱t ɣöö tëëkɛ mi ca la̱t ɛ jiäk kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jiɛc ɛmbör kɛ ŋot ɛ kɛ mi bökä kɛ mɛn ɛ walɛ. Ɛ duŋdun cia nyuur yiath ɛ jɛ ni ruun. Kɛ ɣöö thilɛ mi ka la̱t mi dee ben. La duɔ̱ɔ̱r ɛ ben cia kɔn la̱t. Bol Mel kɔn tämɛ ti kɛ luɔ̱k. Kɛnɛ Doctor Machar kä bök kɛn yɛ ci mëë bök kä yɛ cä ŋi̱i̱dan. Kä tekɛ luɔ̱k bi kɛn yɛ mi bök kä bo̱r biɛy no̱o̱ŋ kɛn yɛ ko̱r kä tekɛ luɔ̱k gua̱a̱mi kä nɛɛn kɛ kɛ. Ɛ nɛy ti cɔal i̱ UN kä thɛm mi ci UN ɛ la̱t. A tuukɛ ni ɛn gua̱th ɛ tɔ̱ ni ti wek ɛ mi gɔɔnyɛ Doctor Machar thi̱n ɔ kä bɛ yɛ ben bökɛ kɛ luɔt ɛ ɣöö yiath ɛ luk kä Addis Ababa. Ba yɛ wä luɔ̱c mɛ luɔ̱c kɛ yɛ mɔ. Ɛ wut mi cɔal ɛ Abiy Ahmed. Go̱rɛ jɛ ɣɔaa wä lɔcdun ɛ gɔaa. Wiaa kä Addis Ababa. Thiec ni run ɛ bakɔ yath ɛ luk ɛmɔ. Kɛ ɣöö cikɛ kɛn kärö kɛn te bi yɛ yieth luk tɔ kä cia lukdiɛn cia thiec kɛ ɣöö thil gua̱ ba lukdu la̱thi̱n. Ɛn tɛmɛ kɛn tëëkɛ ja̱ŋdiɛn mi ca näk. Kä ja̱ŋdiɛn mëëdan no̱o̱ŋ kɛn ni jɛ kɛ buɔ̱m mëë ca Doctor Machar yiɛn. Cu kɛn ɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ dhɔrun bɛ mac. Cuɛ yɛ tëër ko̱r. Cɛ yɛ näk. Ɛn täämɛ ca Doctor Machar ca wee yieth mut. I̱ tëëkɛ duɔl mi duɔlkɛ. Kä pua̱nykun ŋotɛ kɛ mi bökɛ yɛ. Kä ca ɣöö bökɛ yɛ ca lat. Thilɛ luk mi latdɛ. Kä Jubɛ latkɛ ni ɣöö tëëkɛ Majur Da̱ŋ mi ca näk. Pua̱nykun wiaa kä Africa Union. Bɛ Africa Union bɛ kulɛ wä guic mi thilɛ yɛ thi̱n Africa Union ba yɛ cu tɛm jɔɔr. Bi ben ni Bol Mel. Dhɔrun in daan mɛn in tiakdun ca bi lɛ naŋ. Thilɛ yɛ tiak ba lɔ wɛɛk kä Burbiey. Köökɛn yɛn ji̱ Burbiey nakä tɔ. Wiaa kä Ethiopia. Jɛn ɛmɔ dee mat jɛ mɔ. Ɛ jɛn kɔmɛndɛ nɔmɔ. Wiaa go̱nyɛ yiath ɛ luk. Cua lan ɛ ka̱a̱cni ti̱ti̱. I̱ tëëkɛ Nuääri ti bi cuɔ̱ŋ kä ro̱o̱diɛn. Jiɛc ɛn bo̱ri bi cuɔ̱ŋ kä rɔa. I̱ tɛɛrɛ ni ko̱rɛ. I̱ ɛ Nuäär kä rɔadɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Kä ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi nakä ni Nuäär. Ram ɛmɔ. Muɔcɛ ni wi̱cdun kɛ buɔ̱r. Ko ba yɛ kulɛ thuk, ba yɛ kulɛ lut piny ɛmɔ. A ja̱a̱ŋkiɛn mɛ mi cia thuɔ̱k. Ko cɛ luɔt ni jɛ i̱ ɣɔrɛ ni yɛ. Muɔcɛ ni yɛ kɛ tuul luɔ̱ŋni te ba bä kɛɛp yɛ. Jɛn ɛ lätdɛ. Ɛ jɛn ɛ lätdɛ thilɛ mi cɔal i̱ Nuäär wiaa kä Africa Union. Kua̱rkun diaal rial röökä. Yɛn i̱ te kɔn in jäl kɛɛl kɛ jiɛc in bo̱r rial röökä a raa rial yio̱o̱kɛ kä bi yɛn wee bi yɛn luk wä yieth. Kä Africa Union ba yɛ wä lat mɛn da̱a̱n ti kɛ Bol Mel. Go̱o̱r yɛ luk. Go̱o̱r yɛn kɔɔt kä Addis Ababa kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ti ŋot kɛ mi bökɛ yɛ. Kɛ kɛn ti kɛn Gua̱a̱ luɔk. Kɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Machar kä ba yɛ bämbäk kä thilɛ gua̱a̱ cia wä ko̱o̱th thi̱n. Jɛn ɛmɔ dee mat jɛ ma yɛn dee jɛ mbörä jɛn lɛ rɛw duɔɔrkä. Man ca lar. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ di ŋundɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ di ŋundɛ. Tëëkɛ video mi cä jiäk nin. Ci yɛn ɛ jiäk bä go̱o̱r ɣöö bä guic bä gua̱a̱mɛ ci yɛn ɛ jiäk bä anyway. Bä nyɔk mi ŋa̱rä jɛ. Yes, thank you, you got it. Kɛ kɔn ti̱ti̱ bikɛ bɛc kɛ bɛc mi tɔt mi ken yɛn ɛ nɛn. A duŋ wä kɔn raar ɛn tämɛ kɛ mɛc dee a bɛc a puc. A ram a dee pak a ci waŋ gua̱n gui̱cɔ kɛ ko̱r kä dee a jek jɛn. Wut ɛmɛ ɛ Bol Bärɔn Bo̱o̱th Bol. Mɛn cɛ lat ɛ walɛ kɛn dhol mi cɔal i̱ Panɔm bä duɔ̱ɔ̱r ku lat thi̱n. Dial thok ni wal mi ɛ man of his word. Mi ciɛ nyuan wiɛc, mi ciɛ nyuan lɔaac. Ca thiec ilat ciötdu. Riɛk Macar. Ruac kɛ thok in diɛn ɔ. Ruac kɛ thok Nuɔrä. Marriage status. Ca kuɛɛn. Ɛ ɣän bä ruac kɛ thok tɛrɛ kɛ thok ilaŋ. Ca jiök ci kän ni kɛ thiec in rɔ. Ŋäcnɛ you where you come from. Okay? Kuël kui̱ bɛ. Duŋ ɛ man of his word. Kɛnɛ humiliation mɛ jɛ. Yɛ kɛnɛ ciɛ manɛ luɔ̱ŋ ni wal. Double standard, hypocrisy. Ca gɔaa jɛn cia nɛnä. Jɛn cɛ rɔɔdɛ thur kɛɛl kɛnɛ dhol ɛn cɔal i̱ Nuäär Bible. Nuäär Bible a dhol cɔal i̱ Panɔm. Nuäär Bible ɛ jɛn ɛ cɛ wä lath. Kudɛ ni ɛ nin. Cɛ rɔ thur kɛɛl kɛnɛ Nuäär Bible. When Panom said Doctor Machar is a Christian. Ɛ ji̱n ɛ tämɛ, mɛ ŋa̱th in tämɛ ŋa̱th in Kuoth ɛ ŋääthi. Ɛ ji̱n Christian, wala ji̱ raan Ŋundɛ? But when Bol Brown criticized Doctor Machar 24 hours before, people think it was funny. Oh, Yecu Kritho ran Nazareth. Mi la cual kɛ humiliation. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ ŋa̱c ɣöö cia jiäk. Ɛ jɛn dan ɛn mɛn ba bɛ nyɔk ɛ mat yɛ. Mɛ la diɔt yɛn ba kulɛ wä kä political riɛm ga̱y. Gɔaa. Ti̱ti̱ a wa dɔ̱ŋ thia̱k kɛn. Ci kɛn thia̱k. Ko̱ ci kɔn kɛ ŋa̱c bä ni kä nɛy diaal i̱ kɔn i̱ wa tëë nɛy ti la na cɔɔl, nɛy ti la na wiaa kɔk, nɛy ti la duɔ̱ɔ̱r wiaa lar, nɛy ti luɔm kɛ na mëëdan kä jɛ lap. Ci nyinkiɛn ben pɛl bä ca kɛ ben ɛn mɛ ca raan kɛ ran nɛn ba na ruk kɛ kɛ cäŋ ɛn tɛm. Kä liɛŋɛ kä kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ti̱ti̱ kɛ tin jiäkni kɛn gɔaa ni mëë wal. Ti̱ti̱ jiäk kɛn nɛ wäk kɛn ni thɔŋ. Cɛ gɔaa, ɣän dee te lɔaacdä kɛnɛ, ca lɔaacdä kɛ tin wee wä. Dee kɛ la Nuäär kä ŋuan, kä dee yɛ jiök bä yɛn nɛy ti cɔal i̱ nɛy tin pal kɛ Dɛŋ Tɛth, dee yɛ jiök kɛ lɔcdun kɔc. Ɛ jɛn in ca lat kɔn, a gan i̱ yiëë lä ɣöö cua kɛ dhoc. Ɛ jɛn mi wi̱i̱ kɛ dhoc i̱ bɛ kɛ rep. Gɔaa ni ɣöö bia biɛt ɛ til cɛ jal. Kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ gɔɔy dak. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä ɣɛt bi gɔɔyku bikɛ dak. Ca yɛ luäk kɛ luäk mi ca lar guamɛ. Luäk kɛn ca lar ram ti kä dhiɛl mɛn pek pek dɛ ba jɛ kɛn. Ca ruac lat inɛ. A wanɛ ku nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. I̱ cuɛ gat ɛ kɛl kä ram wec. I̱ ram wec ɛ ŋäth. Ci bi li̱w bɛ tëk kɛ tëk mi thɛpɛk. I̱ ram lo̱k ruac gat ɛ Kuoth waŋ luaac Kuoth ɛ kɛ jɛ. Mi wä kɔn wä cuɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ duëël Kuɔth. Kuoth puɔ̱nydɛ la ti kɛɛl. Kuoth puɔ̱nydɛ la jiɛni bi raan wä näk. Kä bi wä luny jɔk cien tɛmɛ kɛn te nɛy kɔn nak ana kɛ Kuricini. Kä ci Kuoth a lar i̱ Kuoth nhɔkɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ ku yɛn a rɛ näk yɛn Kuricini mɔ. Dee kulɛ cie mi Kuoth puɔ̱nydɛ jɛ la cɛy-tan. Kɛ ɣöö mi näk yɛn a kä yɛn nhɔk Kuoth nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, which mean that cia fuck. Kä ɣöö bi Kuoth nɛy diaal nhɔk kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti nakä. Kä ci Kuoth a lar i̱ nɛy diaal i̱ pärkɛ. Gɔaa ci jɛn a bathin. Yɛn ɛ nɛ Dɛŋ Tɛth bi lɔcdun bɛ kɔc ci mɛn cä lar. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ala mi ci ben kɛ duŋ Kuɔth mi cɛ wä ben raar. A jɛn ëëdan ëë kua Ŋun Dɛŋ, a jɛn ëë kua lɛ nöŋ na̱a̱k kɛ jɛ. Kä kua dhiɛl i̱ muun a pa̱nykiɛn kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö kɛn tëë latdɛ ci kɛn diaal kɛ lat. Kä tëë guicɛ ci kɛn diaal kɛ guic. Ca lo̱k kɛ nɛy tëë go̱o̱r kɛ buɔ̱m kɛ tet. Go̱o̱r raan buɔ̱m kɛ tetdɛ ɣöö dee cɔl i̱ kuäär kä dee cɔl i̱ gök. Kä kui̱cɛ tin kɔn ɛ bäkɛ rɛy go̱o̱kä. A jɛn ëë kua Ŋun Dɛŋ lɛ dhiɛl muun kɛ jɛ. Ɛ gatdɛ ni kua Guɛk lɛ dhiɛl muun kɛ jɛ. A wä na ro̱o̱diɛn par ni kä liŋ li̱th ɛ wa moc kɛ ŋa̱t i̱. Kɛ mɛ cuali ci ciötdɛ lɛ ruec duŋ. Cɛ cien ciötdɛ bä ŋa̱c mɛn la lath kɛ kä ŋa̱t i̱. Jiec, jiec. Wa jiec wa gɛth. A ba gɛth, a ba gɛth, a ba gɛth kɛnɛ mi̱em a ba kä guɛr. Ba kä moc kɛ liɛth. Kɛ ɣöö ci kɛ rɔ bi bar kua kä lɛ yiër. Wut mi cual i̱ liŋ a li̱th. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ bä nɛk kɛ ɣöö cɛ kä cuël. Ɛ jɛn mëë wal. Ɛ jɛn ci luny jɔk nyɔk. Mëë wal ɛ jɛn ci luny jɔk nyɔk. Ci kɔn ɛ kuɛn kä Baibol kɛɛliw tëë wal kɛ kɛn ci luny ni kɛn jɔk tɔ. Buɔth tëë wal ɛ jɛn ci luny jɔk ɔ. Näk dan kɛ rɔ ɛ jɛn ci luny jɔk ɔ. Lum mëë lum na rɔ kɛ jɛ jɛn ci luny jɔk ɔ. Mac nath kɛ rɔ ɛ jɛn ci luny jɔk ɔ. Tɛn kɔn ɛ kuɛn kɔn kɛ kä Baibol. Wëë kɛ ben, wëë kɛ ben, wëë kɛ ben. Tëë wal luɔc ni kɛ, luɔc kɛ ni kɛ jɛn kuäär in ken kɔn ɛ nɛn. Bia rɔ pälikä, kä bi lɔcdun kɔc ŋa̱c jɛ riwdun kueyɛ. But bia ŋa̱c kɛn ti la̱t kɛ ti. La̱t kɛ ni tëë wal kɛ kɛn ci luny jɔk nyɔk tɔ. Mi guic yɛ raan bɛ ruac i̱ ɣän Christian. Kä lo̱k nɛy ti kɔn in pal kɛ Dɛŋ Tɛth. Bia ŋa̱c ram ɛmɔ, ɛ jɛ ram ëëdan ëë kɔrɛ. Tëëkɛ gɛn kɛ wut mi cual i̱ Ŋun Dɛŋ. Kɛ lo̱k kɛ wal, ëë lo̱k kɛ jɛ. Ëë lo̱k gua̱ndɔɔŋdɛ jɛ. Tëëkɛ riɛmdɛ. Ɛn tɛ̱̈mɛ mɛn cɛ ben gua̱a̱mɛ. Cɛ bi lo̱k kä tëëkɛ kɛk dɔ̱diɛn mi nyɔkɛ kɛ li̱eŋ. Kɛ ɣöö ji̱kɛ jɛ kɛk ɛnanɛ ca wä nööŋɛ kɛ pec puɔr. I̱ tëëkɛ Kuoth mi ca wä nööŋ kɛ pec puɔr mi kuɛɛn kɛ mi ca gɔ̱r kɛ pec puɔr. Ba kulɛ bɛ ŋɛth kɛ ɣöö bɛ kulɛ bɛ kuɛn kɛ ɣöö cɛ gɔ̱r. Cɛ gɔ̱r bɛ kulɛ bɛ kuɛn i̱ tɛmɛ ci Kuoth a lar nɛ, ci Kuoth a lar nɛ, Kuoth ɛn ca gɔ̱r mɛn ca pec puɔr ɛn ca gɔ̱r. Bɛ kulɛ ben kuɛn ba kulɛ guic ɣöö hee ŋa̱thɛ. Ba kulɛ ben guic ŋa̱thɛ kɛ ɣöö cɛ kuɛn ca ŋa̱c. Bä ram mëëdan ëë lat mëë ci ben i̱ wal bɛ lo̱k. Kɛ ɣöö jiäkɛ jɛ kä tëërɛ yieen kɛ ɣöö ba duŋdɛ ba ben nyɔk kɛ tɛn dɔɔn. Ɛ jɛn ɛmɔ dee luɔ̱c ɛmɔ bä ku wä kä tin kɔn ɛn wathi. Jinubä Sudan yɛn Nuäär kä ŋuan. Kɔn Kuricini kɛ wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ. Cikɛ kɔn tekɛ gɛm tɔ̱ni. Ciɛ Kuricin kɛnɛ Dɛŋ tɛth ɛn in däk South Sudan. Kuricin kɛnɛ Dɛŋ tɛth. Ciɛ kɛn in däk South Sudan kä ciɛ kɛn in näk Nuääri. Kuricin kɛnɛ Dɛŋ tɛth. Cikɛ kɛn tin kɔn in näk kɛ Nuääri kä South Sudan kä ciɛ kɛn in däk kɔn. Dhol mi tɔt mi cɔl i̱ Panɔm. Cɛ lat inɛ. Cɛ ku gɔaa. Ɛ ɣöö ci wut mi cɔl i̱ Riek Machar. Cɛ lat i̱ ɛ Kuricin. Bi ji̱ Ŋundɛŋ. Bi kɛn ɛ kulɛ nɛn. Ji̱n dhol mi tɔt mi cɔal i̱ Panɔm ɛ ji̱n gatdä panyɛ ji̱ ric gatdä. Wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Riet in gɔaa in ci lar kɛ ca lar nɛ a wa mi lat kɛ kɛ tɛɛ. Ila jɔɔcɛ. Ŋundɛŋ puɔ̱nɛ cɛ lat kɛ thokdɛ jɛn i̱ bä dueer diaal i̱ bä kɛ kɔn nyuɔth. Ɛ jɛn i̱ ti diaal i̱ bä kɛ kɔn jɔk kɛ nyuuth yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä kɛ kɔn jɔl kɛ nyuuth yɛ. Kɛ nyiɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal tin bɛc bɛc tin jiäk tin ca cuɔt piny bä kɛ kɔn jakä bi yɛn kɛ ŋa̱c. Ba luaŋdä kulɛ kam yɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca lat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ te piny mi ci bi jɔɔc. Bi duɔ̱ɔ̱r dhil jɔɔc mi ca lat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ba kulɛ bɛ ŋa̱c. Ja̱a̱ŋ mi thiec kɛn Riek Machar. I̱ ɛ ji̱n Kuricin kiɛ ŋääth ni ŋu? Kɛ ɣöö thiecni kɛn ɣöö ŋääth ni ŋu? Mi cɛ lar ɛn ŋääth ni Kuricin. Riek Machar ca dap kɛ diöör riɛk mi ci wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ cɛ jiɛɛn. Mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc, cɛ wä duel gɔ̱rkä, cɛ wä kä Kuricin. Pa̱a̱m mëni diaal in kɔn in ca lat a prapet kɛ kui̱dɛ. Bɛ liŋ nikɛ. Kɛn ɣöö ci kuäärɛ ŋi̱eec kɛ tin bɛ lat. Kɛ ɣöö ca jiäk ɛ jɛ ram in daanɛ bi nyin kɛ bɛ lat. Mi ca ben thiec bi lat ni mɛn daanɛ ti thi̱n. Ɛn lät ti ɛn tɛmɛ jɛn bi lat ɔ yieth jɛn ɛn ta̱a̱ thi̱n. Ka̱n ɛmɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ lar pan ɛ ŋa̱a̱th ɛ Dɛŋ. I̱ ɛ jɛn ɛ dee riɛk la̱t. Kä ku yɛn la ŋa̱c i̱ di mi ɣɔn ɛ ni yɛ. Kɛ ɣöö bɛ riak cɛn ɛn tekɛ yɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ kulɛ ŋa̱c. Ku yɛn ɛ la ŋa̱c i̱ di. Kɛ ɣöö mi ci na guic kä peth. Mandan in mɛr lɔcdiɛn bi bɛ ruac kɛ kacdiɛn. Bi thuɔ̱kdu woc. Thuɔ̱kdu bi lath piny. Thuɔ̱kdu bi lath piny bi ruac kɛ kacdiɛn. Cänikɛ mëë jiökɛ Yecu. Cuɛ na thiec. Kɛ ɣöö ci kɛ ruac kärɔ̱. Ɛ mi wa lar nɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Gɔaa ni ɣöö lar kɔn ɣöö kui̱ nɛy gua̱a̱th bëë thi̱n ɣɔn Jɔ̱ɔ̱n. Mi kuël ɛ ɣɔn i̱ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ riakiɛndun kiɛ yɛn Nuääri kɛ riakiɛndun dee yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c i̱di. Bi nɛy diaal yupɛ ben kɛny raar. La̱t kɛ ti ca ŋäc. Ŋu kɛ ŋu, ŋu kɛ ŋu. South Sudan ciɛ däk wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Kä Ŋundɛŋ mɛ däk ɛ South Sudan ɛ cɛ lar i̱ ca bɛɛr i̱ bä mat kɛ bɛɛr ruaar. Kuɛ jɛ la lar i̱di kä bɛ ben däk ɛ South Sudan. Lat ɛ jɛ di ca bɛɛr ɛ bi mat kɛ bɛɛr ruaar. Kuɛ jɛ la lat i̱di kä bɛ South Sudan bɛ bɛ nyɔk ɛ däk. Ca lar i̱ ba daŋ i̱ ba luɔc jɔk bi fuɔɔr ka̱n bɛɛr i̱ cuŋ. Ca daŋ ca luɔc wi̱c thil ram ciɛ gɔny. Cɛ lat i̱ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba cuɔ̱ɔ̱ŋdä ba lat. Kuɛ jɛ la lat i̱di. Puɔ̱ mëë ca wä thiec kä England cɛ ka̱m ji̱ America, kɛ ji̱ America ti kɛ buɔ̱m tɔ. Kɛ kɛn dee lo̱c jɔk wä kuäär Southern Sudan wi̱i̱ ja̱a̱ wä bɛ raar kɛ tetdiɛn. Kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkɛ ni mi ca ka̱m raan mi ci raan ni luɔ̱ny yaŋ bi dhiën nyɔk luny yaŋ kɛ gua̱a̱th. Ɛŋu kuël ɛ nööŋ käm? Puɔ̱ny ja̱a̱ni mɛn ti kɛn nyuur kɛ gua̱a̱ndan. Göök tin ti kɛ kɛ. Cakɛ dee kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Puɔ̱ny ɛ Salva Kiir Mayardit te ni duëël ɛ kɛ thɔɔl da̱a̱rɛ wän tɛmɛ ti kɔn nyuur kɛ mɔ kɛ kuth ɛn kɔŋ. Tin ca kal kɛ ala yio̱w. Kä Jubɛ ka̱n kɛ mɛ lɛŋ. Göök diaal tin cɛ tha̱a̱n ci tha̱a̱n dee li̱w cɛ kɛ pik. Mëë wut mi cɔal i̱ TB Joshua mëë wä cua cɔl i̱ gat Kuɔth ben kä South Sudan. Kɛ göök ɛ jɛn in tekɛ gat in da̱a̱n in la na ɣɔɔk piny inɛ kä Jubɛ. Ɛŋu ka̱n ɛmɛ lɛŋ ɣɔn gatdi? Yɛn Nuääri mɛ ka̱n ɛmɛ lɛŋ kɔn göök ja̱a̱ni diaal kɔn muɔcɛ kɛ mɛ tuacni kɛn diaal na̱kɛ man pilɛŋni ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duec kɛ ro̱o̱kä kɛ rik ɛŋu ka̱n kɛ mɛ lat ɣɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ bɛ yɛn bɛ lat ni Ŋundɛŋ kɛl. Ŋundɛŋ kɛl yɛn bi yɛn bɛ lat ɛŋu kä yɛ ɛ kui̱ ŋuani kiɛ ɛ tiɛɛl. Ɛ kui̱ ŋuani kiɛ tiɛɛl. Ëë dan ëë tiɛɛl gua̱n lɔɔknikun ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Cu mɛni mëë cɛ li̱w. Ɛ jɛn tiɛɛl ëë dan ci luny jɔk nyɔk. Mɛ bi yɛn ɛ bɛ lat ɔ ɛ thilɛ mi cɛ lät kä raan kä yɛ thilɛ mi cɛ lɛl yɛ. Nɛɛkɛ kɛn kɛ mɛni gör kɛ yio̱w kä yɛ. Jek raan ɛ ŋɛth i̱ ji̱th ɛ bi ji̱th ɛ duŋ ŋɛth ɛ la ji̱n. Ŋundɛŋ cäŋ ëëdan ɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ Nuäärä ŋa̱c i̱ ca lo̱k. Cɛ lar bä yɛn nööŋ göök maruali. Ɛn i̱ jɛn kulɛ wä kɛ Christianity dhɔranɔ kɛ lo̱k ɛ ɣöö bi kɔn wä ci thieek kɛ jalami. Kɛ wä kɔn thieek kɛ jalami ci kɔn Kuoth Nhial bä ŋa̱c. Bi kɔn tekɛ kuth kɔ̱kiɛn kä cɛ go̱r tëë Kuoth dɔ̱ŋ ba pal kä South Sudan. Cuɛ kɔn wä nööŋ kuth maruali cɛ kɔn nööŋ Christianity. Kɛ ɣöö ɛ jɛn mi kän yɛn rietkä kän yɛn kɛ nhɔk thokdä. Bi yɛn kɛ wä kuɛn kä ti kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ca la ruac go̱o̱kɛ mi jiɛɛk. Kä ɣëë ti ruac go̱o̱kɛ mi jiɛɛk ɛmɛ mithä. Ruac mi jiɛɛk kɛ kui̱ kuc benikä. Dit kɛ dee kɔn ci yɛn kɛ dee lak a gɔ̱a̱r kɛ dit go̱o̱kɛ mi jiɛɛk kɛ kui̱ Sudan. Kɛn buɔ̱ŋ tɛ kɔn. kɔn jiäkä kɛ nɛɛni wakä ka̱m raar kä riɛtkɛ. Can ɣɔaa tini. Bi Kuoth yɛ luäk kɛ riet kɛ kɛn diaal. Jɛn cɛ lat. Kɛ lɛpdɛ kɛ diit kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci Kuoth kɛ ɣöö ca gɔ̱a̱r lo̱k cɛ kɛ kɛt la diit. Jɛn ɛ kuën a lɛ jiök ɛ tetkun col ci muɔɔri. Cieŋ lɛl yɛl ɛ köök. Cɛ jiök. Ɛn köök ɛnan ɛ latdɛ ɛ tetkun col ci muɔɔri. Bɛ mer nyinkun bikɛ thuuk. Cäŋ bia pal cia bi nyɔk. Tëëk ɛn pal ɛn tëëk ɛ yɛ yɛn Kuricini. Mer ɛn cia kulɛ röl kä South Sudan. Wi̱i̱ ɛn a wuni kɛ gaat kɛ mɛn kɛ dɔŋ kɛ ŋa̱a̱ni wi̱i̱ ɛ kɛn ni ciaŋ. Ɛŋu wakä mi waŋ ɛn dhɔran ɔ. Mɛ thäm mi nyuuth ɔmɔ kɛ one day, one time. Ɣöö ci na niɛn kɛ pal thiaŋ kɛ wi̱i̱. A bɛ tekɛ flower mi tɔt mi lɛp rɔɔdɛ. Ɛŋu thilɛ jɛ mɔ? Ci na wi̱i̱ kɛn diaal a wa kɛt kɛ di duun a lul. Kä lat ni jɛn Dɛŋ Tɛth ɣöö bia yɛ tetkun col i̱ muɔɔr. Mɛ gel yɛn ɛmɔ. Na diɛl a pal cia bi nyɔk. Ɛ merkun thuk. Mer ɛn kɔn ɛn te piny kɛ mer ëë ci Dɛŋ kä lat. Te la wiee kɛ Kuricini. Köök ɛn daan in lat di Kuricini jɛ mɛ la kän, oh my God, oh my God, oh my God. Ɛ jɛn ëë cɛ lat. La jiäk ni ram ci wäk, oh my God, kui̱c ɛmɛn God rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ca yɛ jiök a cäŋ lɛl yɛl ɛ köök ci jiök. Bi merkun bikɛ pɛn piny kä thɛm mi bia jek. Mɛni mi cia kɔn ŋa̱c ɛn guru. Kä ti cɛ latdɛ. Ɛn wi̱i̱ ɛn daanɛ tëk kɛ kɔn. Ɛn pal ɛn daanɛ yi̱th kɔn ɛ tit kɔn ɛnɛ. Ɛ jɛn the same thing cɛ lat kɔn. Kä dit kɛ te kɔn mi ɛ ji̱n li̱i̱ŋ mi gɔaa bikɛ liŋ. Ɛ ɣöö cɛ kɛ lat mi wi̱i̱ lo̱ŋnikɛ bi lo̱ŋnikɛ. Ci ɣöö ki̱ni thuɔ̱k jek. Kä jɛ ram ɛ ci Kuoth nɛn kɛ waŋdɛ. Ɛ jɛ ram ɛ ci Kuoth nɛn kɛ waŋdɛ. Ëë ciɛ lar ɛ ɣöö bec Kuoth mi guiy ram kɛɛlɛ. Diit ɛn lat jɛn kɛ thokdɛ. Mi wi̱i̱ kä wä liŋ biɛ ŋa̱c ɛn diit ɛn da̱a̱n ɛ la yieth kɛ nɛnɛ kɛ nyiŋ ŋundɛ. Ɛn köök ɛ la na ro̱diɛn ɛ yuuth cuŋkä. Oh my God, oh my God, oh my God. Kɛ nyiŋ ŋundɛ. Ɛn wi̱i̱ ɛn da̱a̱n ɛ ci wäŋ na thia̱a̱ŋ ɛ pi̱w kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ mal kɛ nyiŋ ŋundɛ. Kɛ the same thing. Ɛŋu mi ci riɛŋ kɛ yɛ yɛn Kuricini mi pal kɛ yɛn ɛ wal kä cia riɛŋ kä ci thuɔ̱kdɛ ben wa̱a̱y. Kä ci Kuoth a lar i̱ thiec ɛ ba jɛ käm yɛ. Ɛ ɣän inɛ kɔn cuarɛ rɔ puɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔn nɛy ti ca käm gök. Mi ruac ni puɔ̱nydɛ. Kä latdɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn jɔl kɛ nyuth yɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba yɛ kulɛ ŋa̱ci kɛ yɛn ɛ ti ca cak gök. Cɛ latdɛ ɣöö thilɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ti thilɛ Kuoth mi jäl kɛ kɛ. Bi kɛn baaŋ kɛ ruɛy kɛ kɛn ka̱a̱cni yor kɛn ruɛy piny wi̱i̱ kɛn lɛl kɛ ŋu kɛ tit thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ kɛ. Mɛni mi ci mɛ la thuɔ̱k cɛ jɔɔc kä ɣä bɛ kulɛ kam yɛ. Thilɛ Ŋundɛŋ mi däk Southern Sudan. Ma ŋot kɛ Southern Sudan ɛ kiɛ mɛn gak kɛ kɔn kärɔ kɔn weri ɛ gak gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ Ŋundɛŋ. Kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɔn ɛ nyuɔ̱thni kɔn ɣöö mëë cia lät. Kä Ŋundɛŋ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö cia mi jiääk la̱t. Gakä Nuɛri mɛ. Ëë Ŋundɛŋ kui̱ yɛ la dɔlɔ. Ŋundɛŋ dɔlɔ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ canɛ wä duel Kuɔth, canɛ dee piny duel Kuɔth, ram mɛ ni kä rɔaadɛ wëë duel Kuɔth, muɔcɛ rɔɔdɛ kɛ duel. La wi̱i̱ wi̱i̱ ni kä America guayɛ nɛy dɛk. Ca kɔn ɣɔn wä na lueeni ci ram ɛ duɔth ni kä rɔaadɛ. Da̱kä tëë duel Kuɔth ni bi raan rɔɔdɛ wä ciöl ɣöö ba kuäär bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ dɔ̱kdɛ bɛ päl. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal cikɛ gɛp ɣap. Kɛ ɣöö nyuɔ̱thkɛ kɔn duɔ̱ɔ̱rä Ŋundɛŋ. Yɛn pa̱nykun mëë ci gua̱ndɔɔŋnikun ɛ la̱t bia ŋa̱c jiɛɛkɛ. Täämɛ cɛ lɔc nath cɛ ɣöök thiet. Ca pal ɛ a thɔl. La wi̱i̱ wi̱i̱ duel Kuɔth wi̱i̱ guic ɛ tap ɛn guic Baibol cɛ wä lɔɔcdu lɛl ɛ wi̱i̱ aŋuäni kuth Indiani. Köömi cɛ lɛ wä guic ɛn ɛ tëëk ɛ ti guic ɛ kɔɔru dɔ̱ŋ di yee lɛ wä guic. Ci puɔ̱ny nɛn Kuoth ɛn kualɛ cɔl i̱ Kuoth ji̱th ɛ cɛ thöl. Cɛ pa̱k ca nɛn. Inɛ diaal jiɛɛn wec kɛɛliw ɛ nyaw. Cio̱kädɛ. Ɛ nyaw mi ca ta̱ wi̱i̱dɛ jälɛ ca wi̱i̱dɛ moc tëëk ɛ kum mi tekɛ gaakni. Ini pa̱a̱tdɛ ciɛ dui̱r. Kɛ ɣöö dee ka̱m raar in kumɛ mɔ kɛ ɣöö jɛn in kucɛ la luäk. Tëëkɛ nya̱w ciökädɛ kɛ nya̱w tetkädɛ. Ruacni jɛn inɛ tëëkɛ mi nɛɛnɛ ca pal kɛ Kuoth Nhial. Cɛ Kuoth in kualɛ cɔl i̱ Kuoth ji̱th ɛmɛ tekɛ kɔrɔɔth ca ba̱ny piny. Kä ci na wä kä kuth kɔ̱kiɛn kuac kɛ thɔɔlkiɛn. Kä bi yɛn Ŋundɛŋ ben kueth. Kä ci Ŋundɛŋ a lar i̱ kɛn jur diaal tɔ̱ni thilɛ Kuoth mi jäl kɛ kɛ. Kä yɛn kɛn tin tekɛ lua̱ŋ yɛn nɛy ɛ ti ti jiäkä ti. Kɛn yɛn tekɛ lua̱ŋ ɔ kä kɛn diaal. Ŋundɛŋ cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ bɛ kuɔth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kuɔth. Nɛy tëë kɔn tëë ci tetdiɛn mat. Kä Jinubä Sudan kɛ 2013 ɛmɛn walɛ. Ɛn wec cɛ tekɛ ko̱r. Ji̱ Ethiopia tëë ci dee nööŋ ci Ethiopia yɛ bandak. Kenya cɛ bandak ɛn Kenya waŋkɛ ni tëë ci ni cuŋkɛ. Sudan cɛ dak. Wec ɛ cɔal wec Yuar Mathɛbɛnɛ cɛ dak. Wec ɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Morocco cɛ dak. Morocco. South Africa cɛ dak. Ini ram mi ci dec kuany. Ini ram mi ci tekɛ dec mi lunɛ wäl nɛ dhiec. Ɛ cikɛ ben lɛn kä South Sudan. Locdiɛn jɔk ba dak. Bi wecdiɛn wä tekɛ riɛk. Wec kɛɛliw kä Arab wäl ëë ca nööŋ ëë ca ji̱k nööŋ kä ca yio̱k nööŋ tämɛ ca dup ni jɛ. Ca pak. Ni ɛn puɔ̱nynɛ Israel ëë dan ëë ku kuäärɛ la bä kɛɛl kɛ gatdi ci puɔ̱nynɛ wä tekɛ ko̱r ɛn guic ɛn rɔ kärɔadɛ. Ram ëë wä gatdi go̱o̱r rɛy duaar. Cɛ da̱k ɛ jɛn wecdiɛn ɛn tekɛ ko̱r ɛn ca lɛ luäŋ kɛ piksit. Puɔ̱ny yuk ɛn ɛ ti nɛy thi̱n ɛ kärɔadɛ näk ji̱ kɛ rɔ kɛ 24/7. Kä yɛn i̱ Ŋundɛŋ i̱ mɛn cɛ lar i̱ ciɛ thuɔ̱k. Lar ɛ mɛn tekɛ Jesus. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth Nhial ɛn cak na kɛl. Mi latdɛ ɣöö i̱ nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ci Christian cɛ ram mi pal ni Kuoth Nhial. Cɛ dee lɛ wä näk. Ram mi pal ni jɛn kɛ Kuoth Nhial ni Kuoth Gua̱a̱r ni Kuoth Gua̱a̱r ni Kuoth Gua̱a̱r ni lo̱c ni America. Ci Christian dɔ̱diɛn mi tekɛ mɛc. Cɛ dee lɛ jiɛɛn wee Christian mi jäl mi pal ni Kuoth Nhial cɛ dee lɛ wä näk kɛ ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Mi näk Christian näk kɛ Christian. Thilɛ Kuoth in. Kɛ ɣöö Christian mi kɛnɛ Christian mɛ yiëëdiɛn ɛ kɛl kä näk kärä. Muslim kɛnɛ Muslim yiëëdiɛn ɛ kɛl näk kärä. A gäni cɛ thok Kuoth. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thok Kuoth. Kä tin ca gɔ̱r kɛ ka̱a̱cni. Mi tëëkɛ ti ca gɔ̱r wal kɛ guur ɣaani kɛ ŋuni kɛ ŋuni kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni ca ɣä ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r. Ci buɔ̱m ɛ buɔ̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi dhil wä kä ram mi bi ɛ mac kɛ buɔ̱m kɛ nyinku. Bi cuɔ̱ŋ wecdu la ɣöö te ni ji̱n kɛ diecdu. Te ni ji̱n kɛ tɛth ni rɔɔdu kä kɛ nuŋni ni kut gɔw. Ku bi rɔɔdu gaŋ. Yioc wi̱i̱ li̱w ci li̱w kɛ kui̱ci gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n. Cɛ thil Kuoth. Mi lɛt tɛnɔ thilɛ ɣɔw Kuoth. Cuan lɛ wee tëëkɛ nɛy ti ɣöök kɛ na riɛk tëëkɛ ji̱ Ŋundɛŋ. Ti ba lɛ wä bi lëë mi nɛnɛ ɛn tɛmɛ gɔaa ni ɣöö ci wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar i̱ cɛ lar i̱ ci ɣän raan Ŋundɛŋ gua̱a̱ bia kulɛ wä thi̱n. No, ti kɛ duer. Riet in daan kin yɛ ŋäc. Riet in daan puɔ̱ny ji̱n pa̱nɔm kin yɛ ŋäc. Ni ɛn ta̱a̱ in daan in ci la̱t. Ci bi succeed. Mark my word. Mi jɛn ta̱a̱ naan mi wi̱i̱ te thi̱n nɛ bi gɔ̱a̱r pua̱ny, but ci bi succeed. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial a lueey jɛ la ja̱ loocɛ kä la ja̱ loocɛ. Riet yɛ thar kä jɛ la wi̱i̱ luny jɔk bɛ mɛ bɛ nyɔk gɔ̱rɛc. Riet yɛ dan bɛ rɔ nyɔk luny jɔk bɛ nɛ bɛ nyɔk gɔ̱rɛc. Doctor diaal ɛn ci gɔ̱a̱r mi a doctor mi tekä riɛk kɛn dan ɛn tekä South Sudan. Näkɛ kɛ. La doctor ɛ pɛn baaŋ, ɛ doctor ɛ li̱w baaŋ, ɛ doctor nɛ ma lɛl baaŋ. Kä ɛ doctor ɛ cɛ thok. Ɛ engineer, ɛ leŋu, la li̱w baaŋ kä la nyɔk ɛ yuth rɛc. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn tekɛ gua̱c. Kɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ, kɛn diaal kɛ gɔ̱a̱r kä kɛn diaal pɛn kɛ. Kɛn diaal li̱w kɛ, kɛn diaal yɔ̱ŋ kɛ. Kɛn diaal yic kɛ. Raan wee jiɛn, la pa̱a̱tɔr bɛ wä gua̱a̱r mi wee thi̱n bi cɛ yic cɛ wä täp. Kɛ ɣöö riet tëëdan ëë ca lo̱k kä kɛ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n mɛni tɛmɛ kuɛn ɛ ka̱thkiɛn ni kɛn rɛw diɔ̱ɔ̱k ŋuan dhieec mɛni mi ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ ɣän i̱ go̱o̱r nɛ kɔc lɔaac Kuɔth kɛ mal. Cuanɛ jɛ go̱o̱r kɛ ŋot kɔn kɛ kuëth. Kä ci kɔn tin kɔn ɛ ca la̱t. Ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ kɛ diit. Kɛ ɣöö thilɛ Baibol. Mi cɛ gɔ̱r cɛ kɛn kɛ la dit ci kɔn kɛ nɛn. Cɛ la ni kɛ Gäräŋ ba Gäräŋ nɛn ni kɛ Gäräŋ jiɛth. Ci Gäräŋ li̱w. A ka̱n yɔɔt mac a raan. Cɛ lia̱a̱ Gäräŋ wä lath guäth ni ten cɛ wä lath thi̱n tɔ ci Gäräŋ cɛ pɛn ni gua̱c cɛ lar i̱ ca bi kuny bɛ pɛn wi̱i̱ pa̱a̱m. Ci Gäräŋ cɛ pɛn ni wi̱i̱ pa̱a̱m ɛ liŋ kɛn diaal ɛ kɛn ja̱a̱. Thilɛ ram ji̱ tetdɛ mathin kä cɛ nɛy diaal thuk ɛ näk. Cɛ nyɔk ɛmɛ loc jɛ jɛ. Cɛ lar ɣöö Kiir Nyɛl Diɛŋ ba kuäär bɛ yɛ kulɛ wä näk. Ci Kiir Nyɛl Diɛŋ cɛ ben ɛ la kuäär. Nyuɔ̱ɔ̱n ba̱a̱cni te thi̱n cɛ kɛ ka̱m lätkiɛn yɛ kɛ näk cikɛ wä. Ini raan mi tekɛ gɛm kɛ jɛ cɛ jakä cɛ ruɛc cɛ wä. Cɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ ka̱m kuäär guɔ̱m cɛ kuäär dee jek thi̱n. Kuɔl ma nyaaŋ ma tëë tëëk ɛmɔ ɛn tɛmɛ cɛ tëë tëëk ɛmɛ bɛ la̱t. Tëë tëëk kɛ ɣöö go̱r Kuoth ɣöö bɛ mëë cɛ mɛn cien kɛ kui̱ diɛn. Bɛ kɔɔl liŋ kä bɛ te dɛɛrɛ. Bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ mëë ca lar i̱ cɛ wä guäthɛ. Kuäärɛ kɔn ɛ ca kuany. Kä South Sudan cikɛ kuany kɔn kɔn ji̱ Junubin. Cikɛ kuany kɔn kɛ kua̱r wut kɛ mi cɔal i̱di, kɛ kua̱r wut kɛ mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Kɛ Ŋundɛŋ mɛn tɔɔt ɛn ci mɛn ci lät kä jɛ la ja lät ɛ kä ji̱. Ni mëë kɔn ɛ ka̱m ni bɛr kɔn ɛ kä ka̱m kuäär. Mëë dan ëë ci Nyanya One bɛ raar. Cuɛ kuäär cuɛ ben ka̱m wut mi cɔal i̱ Wutɛɛ. Kɛ Tony ëë tɔɔt ëë ca ka̱mɛ ɛ bɛr. Cu kɛn mëë tɔɔt ëë cam kɛ mɛth cu kɛn ɛ jek. Ini duɔ̱ɔ̱r muc ëë ca thöp bɛ ben ka̱m yɛ. La luc ɛ yɛ, la luc ɛ yɛ. Kɛn muc diaal ɛ ti̱ni kɛn muc tëë kɔn ëë ci kɔn wä kä ja̱a̱ŋ, but ŋɛɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ni mëë cikɛ muc thöp kɛ kɛn ji̱ tɛɛr kä yɛ. Yɛ Nuääri. Kɛ ji̱ tɛɛr kä yɛ ko̱ kɛn lɔcdiɛn ti kɛn kɛ tiɛɛl. Ci kɛn mi gɔaa mi tekɛ rat rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ go̱r. But ca kɛ moc kä ruac ruac tëë ci kɛn kɛ ŋun. Kɛ Ŋundɛŋ la bi kɛ puɔkdu. Kɛnɛ yaandu bɛ yiath, bɛ yian piny. Bɛ puɔkdu ka̱n, bɛ buk ba näk, ba ri̱ŋdɛ cam, ca puɔ̱nydɛ ca ka̱m Kuoth, cɛ köl, kɛ köl ɛ cɛ yiɛn, cɛ ŋak. Kɛn köl tëë kɔn, kɛ kɛn dhɔran kä South Sudan. Ɛn walɛ nɛmɛ, mi bä ko̱r ɛ walɛ kä kɔn, kä bä dɛɛk kä kɔn, kä bä can kä kɔn, kä bä ŋuk kä kɔn. Ciɛ ja̱ŋ ɛn ɛ dee kɔn. Kä ciɛ Riɛk Macar dee kɔn. Yɛn Christian ni dee cɔal Nuääri. Ɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛn ɛn daan in dee kɔn. Ŋundɛŋ ɛmɛ mɛ ci lɛpdan kulɛ bɛrɛ cɛ pek kɛnɛ. Banɛ thuk ɛ lia̱a̱ bɛ thäram kɛl. Mä ŋot kɔn kɛ mi köök kɔn kɛ ciötdɛ. Ɛ ci kɔn ɛ mir. A mi canɛ ben pɛn kä ruac Kuɔth bi duundan ɛ biɛt banɛ pal, banɛ pal biɛt kä mi lo̱k raan ɛ bɛ thieek kɛ nɛɛkɛ. Mɛ ŋot lɛpdan kɛ mi yɔ̱ɔ̱k ɛmɔ. Bɛ kɔn thuk kɛ thuɔ̱k mi kɛn yɛn ɛn kɛ lɔcdɛ jiɛthɛ. Kɛ kɛn ɛ fulfill kɛn tëë cɛ bä lat. Kɛ ci kɔn kɛ ɣer. Kä ci Kuoth ɛ cu päl ɣöö ŋäc Kuoth ɛ bɛ kɛ lɔ luɔc kɔn. Ɛn ti tekɛ kɔn kɛ cä ti kɔn ɛ gɔ̱a̱r i̱ ŋiɛth dhan piny. Ɛ ji̱ cieŋ ɛ gak, gak kä yɛn gaatku ni duëël ji̱n ciek ɛ bia rɔ ŋok. Ni yɛn gat ɛ lueth ji̱n. Bia gak ala family. Gak yɛn ala nɛy diaal näk naar ɣöö ci na cuŋ gua̱a̱ kɛl. Thilɛ nɛ dhiec ti dee jal kɛɛl ti kɔn kɛ bɛŋ ni di kɔn Nuääri ti jäl gööli. Ti kɔn kɛ Christian di. La raan ɛ guic in tɛmɛ cäŋ ɛ jɛn youth, cäŋ ɛ jɛn youth ɛmɔ mɛ tekɛ yɛmɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Kɛ kua̱r di ci kula yuɔth ɛn tɛ kä tɛr mi ni̱n di ɛn ɛn kulɛ tekɛ yɛ duël Kuɔth. Tɛr ɛn kulɛ tekɛ yuɔth kärɔ ɛ tɛr mi ni̱n di. Tɛr ɛ tekɛ di kɛn kärɔ ɛ tɛr mi ni̱n di. Tɛr ɛ tekɛ pa̱tɔr kärɔ ɛ tɛr mi ni̱n di. Tɛr ɛ tekɛ nɛy den kula liɛŋ kä yɛ. Ɛ tɛr mi ni̱n di funny pankun tin ku yɛl ɛ guic ɛ tɛr mi ni̱n di tekɛ käm. Kä ŋun niŋ yɛ tɛr ɔ kä pal yɛn Kuoth ɛn tëk. Kɛ ɣöö cia gua̱a̱c kɛ jɔw Kuɔth mi ben in nhial ba yɛ nyuɔth ɣöö bia rɔ kɔn luɔc piny. A jɛn ɛ bi duerun kulɛ thuɔ̱k kä jɛ. Bia rɔ kɔn luɔc piny ɛ bia guiɛr puɔ̱nydɛ gat puɔ̱nydɛ mi la duackɛ. Gat mi ɛ gui̱i̱r la duackɛ. Mi la kac raar bi wä guic dhɔr dɔ̱diɛn bi ni mi bi ɛ wä nööŋ bi riet ɛ ca lar ɔ bi ɛ bɛ lɛŋ. Riet mi jiääk mi dɔ̱diɛn bi ɛ wä nööŋ mi kuth na kä moc na kɛ problem. Mi ci guur ɛ lo̱k kɛn ɛ muɔɔr ɛ ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn bakɛ cɔl kɛ cieŋ ciek mi jiääk bakɛ dhil duäc. Bi kɛn i̱ dhil duäc. Cäŋɛ ca i̱ duäc ji̱n gat ɛmɔ ca wi̱cdu luɔɔc kɛ duäc. La luny i̱ jɔk. Bi ciɛ muɔɔr ɛ ben jiök kä ciɛ dui̱r. Kä ci guiɛr pɛl. Ɛŋu bi bɛ lat ɔ cɛ nyiɛɛdɛ ka ruacdɛ. Kä ɣöö ci guiɛr kä ci dual. Ɛ ca tok tul. Mi ca i̱ jiäk ala nyal mi ca i̱ kuɛn ɛ ci wä ciɔɔdu. Bi mëë la ya nööŋ biɛk bi tit. Ci bi lɔ guiɛr a bi dhɔru lɔ dak. Bi ji̱n cu wi̱i̱ a cieŋ mi thiɛk thiɛk. Ko ca i̱ luäk kä riɛk kä ti. Malɛ. Alo. Nyɛ malɛ. Malɛ. Ma nyienɛ. Malɛ, malɛ. Gilɛ thin. Ɛn ɛ thin. Ɔ mali. Malɛ lɔŋ. Kakä yɛn göök, yɛn göök ɛ täämɛ cia kulɛ lɔ. Ɛ täämɛ ŋu kärɔɔ lat ɛ täämɛ yɛn kɔn ɛ dɔ̱. Kuny kɔn rialikä dee wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guɔ̱m. Ɛ ci jɛn a ba thi̱n ŋuɔ̱t ɛ kɛ ruac. Ɛn i̱ ber kä mɛn ti ben ma thi̱n yɔ mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn liŋ, bi kɔn liŋ thiɛkä. Ɛ jɛn. Mi tëë mi di ma thi̱n ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ ruac ɛ kɛ kui̱c ɛmɛ. Ɔ ruacni. Ɛ ber man ni nyin ku bä lɔ ruac ti jɔ dualɛ kɛ ji̱. Ɛ nɔ ɛ kɔn lat go̱o̱r jɛn a. Ɛ ɣöö mɛ da̱a̱n a. Ɛ ɣöö cä ŋa̱c ɣöö ci wä rɛc. Kan ŋa̱c ɣöö nɛ jɛn ɛ ŋu min topic du min kun ɛ Okay, kä thank you kuɔlɛ ɛn ti ku cɔl ku guic ɛn guɔmɔ. Ca dɛl ŋa̱t dɛ kä ŋa̱t dɛ cɛ lɛ wä kä lany kɔn nyi ma thia guɔ. Nyi ma thia thin guɔ. Jɛn min go̱o̱rä go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö nɛ topic ala din tɛmɛ ko kan liŋ agɔaa. But ci lɔ tɛth ko jɛn cɛ inɛn ko jɛn ci wä rɛc. Cɛ guic ɣöö nɛ ŋuän ɣöö bä di join ci jɛn. Okay, kä ɣän bi cɔlä. A ti ti kɔn lat ko dhuk ruec. Kɔ jɛn, a jɛn. Thank you. A jɛn, bye. Bye. Ɛn jɛn ɔ luɔt ɣöö mi ka̱n i̱ kɔn duec. Ci guiɛr ci jaak pɛli kä la ti ŋuan la ka lɛt i̱ kɔn puany kɔn Christian ni. Mi kɛn kɔn ruudan lɔŋ. Kä nyiŋ Ŋundɛŋ. Nɛnɛ raan Ŋundɛŋ bi ben kac thi̱n kuäthi jɛ, kuäthi jɛ, kuäthi jɛ kä ji̱n i̱ ɛ ji̱n i̱ ti kä Kuoth ɛn thuɔ̱k. Nɛy ɛ tɔ̱ni moc kɛ nakä riɛk. Cɛy-tan ni, cɛy-tan cia puɔ̱ny nɛ mɛnɛ. Cɛy-tan cia puɔ̱ny kɛ ŋäc yɛn i̱ thɔl ɛ ya cak kɛ waya ti diaal cak. Cak kɛ jɛn ram ɛ te nhial kɛ jɛn i̱ cɛ ti diaal cak mɛ tin diɛl kɛ bap diɛl. Cɛy-tan puɔ̱ny cia puɔ̱ny nɛ mɛnɛ. Ŋɔak ɛmɔ cɛy-tan a ya ŋäthɛ ni Ŋundɛŋ. A ruac ɛmɔ bi riɛk a tekɛ kɔn bi ŋu a kulɛ woc. Kä ŋot Kuoth kɛ mi jiɛth lɔcdɛ. Kuoth ɛn da̱a̱n in tekɛ mun in cɔal i̱ Junub Sudan ŋot ɛ jiɛth lɔcdɛ. Bi kɔn bi ŋu kɔn kulɛ luäk. Ni diaal ëë kueth kɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Gaat diaal ëë kueth kɛ ji̱ Ŋundɛŋ kä diaal cikɛ li̱w ɛn cikɛ ŋot ɛ tik. Tëë kuänh kɛ 2022 kɛnɛ 2023 ɛ bä kä 24 kɛn diaal cikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Ci wä yiër ci wä muɔ̱ɔ̱n. Ci wä wä ni thiac i̱ wä nɛk. Ci wä wä ni thiac i̱ wä nɛk. Ci wä wä ni thiac i̱ nɛk. Kɛ ruac cɛ ci lat. Ɛ jɛn nɛk kɛ kui̱ci ram ɛn da̱a̱n in guuri. Ram in guuri kui̱ci jɛ. Cɛ gaat diaal cɛ kɛ tɛr. Gaat diaal cɛ kɛ tɛn kiɛ cɛ ɛ cäŋ ɛ kɛn gaat in kɔn in tin kuac kɛ ɣöö tëëk Ŋundɛŋ pal kɛ kä tëëk ji̱ in pal tin ci ben ro̱o̱l ti gööl. Ti kuac kɛ ka ruac ciɛ manikiɛn li̱w pa̱ny gan kɛ jɛ. Ruac jɛ lat ciɛ manikiɛn. Mɛn nyier kɛnɛ Ŋundɛŋ bi gat wä li̱w ni kɛ pui̱dɛ. Kɛ ɣöö ŋäc tëëkɛ math kɛ yiëë ɛn tekɛ ji̱. Ŋäc jɛ yiëë ɛn tekɛ ji̱. Lo̱ki mɛn tekɛ jɛ. Bɛ tëkdu bɛ tëk ɛ gɔaa guic ɛmɔ bɛ wä woc. Kɛ ɣöö tɛɛri kɔn kɛ yiëë mi ci kɔn ɛ guic. Nɛ ŋuɔ̱t kɛ kɔn raarɛ kɔn Nueeri ti kɔn jɔk wut kɛ mi cuɔl i̱ Ŋundɛŋ. Kän kɔn ni wen ɛ wi̱c. Ja̱ŋ bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ruacɛ kɔn. Gɔaa ɣöö mi ɛ ji̱n Kuricin. A ji̱n Kuricin mi ŋuɔ̱t kɛ mi ti kɛ mi lat kɛ Ŋundɛŋ. Guur dɔɔŋ ti kɛ tɛr kɛ Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö pa̱a̱tɔr ti te gua̱ndɔɔŋnikiɛn kɛ tɛr kɛ Ŋundɛŋ ŋuɔ̱t ɛ mi lo̱k kɛ ni kɛ Ŋundɛŋ mɛni tɛmɛ kä cikɛ Kuricin ni. La raan ɛ guic kuɛn ɛ Baibol ɛ yuɛt yuɛt inɛ ɛ yuɛt yuɛt inɛ ɛ yuɛt yuɛt inɛ puɔ̱ny ciɛn ni di̱i̱t ɛn. Näkɛ ni na lomä ni na lät in kuäälä ni ŋɔak. Kä bɛ bɛ ruac ikɛ ciöt Ji̱thɛ ɛ amin. La raan ɛ guic mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r bi lɔcdɛ rɔ nɛy ni thɔŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö duer yɛ dan cɛ piith. Cɛ piith penɛ jɛ gɔy. Penɛ jɛ gɔy. Ji̱n puɔ̱n wi̱c ji̱n Panɔm mëëdan ci kɔn ruac mi thaar kɛ jɛn duŋ Ŋundɛŋ. Riɛk Macar mi cɛ lar ɛ ɣän ɛn Kuricin. Riɛk Macar kɛnɛ kɔn mi jiök ɛ raan Ŋundɛŋ guɔm ɛ raan Ŋundɛŋ guɔm. But ŋäcɛ ni jɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛn in tekɛ guic. Liŋɛ kɛ kɛ tet ca lat. Ŋäcɛ kɛ ti ŋut ti ŋut. But ja̱a̱ŋ kiɛ pan te thiec kɛ Riɛk Macar. Kɛ kɛ la ji̱ göök ni tɔ̱nɛ. Ci kɛn pal ni Ji̱thɛ. Ci kɛn pal ni Ji̱thɛ. Kä mi pal kɛn Ji̱thɛ kä Ji̱thɛ ɛ cɛytɛn. Ɛ cɛytɛn. Kɛ ɣöö mëëdan wut mi cuali Guɛk. Biɛ bɛ näk nɛy ti kɔ nɛy ti nak kɛ Guɛk. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ wut inan kɛ kɛ. Luɔt ɣöö ɛ cɛytɛn kɛn tëë ci ben ba power bi woc. Kɛ ɣöö bi kulɛ teni power in thi̱n. Kɛ ɣöö cɛytɛn bi lo̱k ɣöö power guic ɛlɔ̱ŋ i̱ bi lo̱k. Bɛ ciɛ tëë power wi̱c cɛ woc. Banɛ cu cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö te ram bɛ kɛ kuothdiɛn. Bi te kä kuothdun kɛ ɣöö te ram ti kɛ kuothdiɛn, te ram ti nɛy te kɛ kuothdiɛn. Kualɛ pɛl i̱ tëëkɛ power mi di̱i̱t mi te gua̱a̱mɔ. Ŋunɛ Dɛŋ. Mä pal kɛ jɛ ɛn walɛ ɛ ji̱ kɛ pal. Kɛ yɛn ji̱ ji̱thɛ cia thöl. Cia duel Kuɔth cia naŋ kä Nathɛr, ca bi waŋ ni Nathɛr kɛ waŋ mi ka̱n mi waŋ ɛ jɛn ɛ wal. The same thing mä luŋ cuk the same. Ɛ wi̱i̱ diaal ca naŋ kä Bentiu, ca wä waŋ i̱ Bentiu. Kä ka̱n kä kɔn lat mëëdan. Cia thöl. Kua Ŋundɛŋ leave alone. Ruac in ci lat nɛy diaal in kɔn ɛ pat kä ti ni ca wä lath ɛ li̱i̱m, li̱i̱m in cual i̱ Bärɔn Böthol. Li̱i̱m Bärɔn Böthol wä lat kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n wa tet pat pat kɛn tet kiɛn ni kɛ nyin kiɛn kɔ̱kiɛn ɛ pat kɛ kɛ cuɛ duŋ Ŋundɛŋ kulɛ wä nyɔk ɛ yor thi̱n kɛ ɣöö bɛ yio̱o̱k kɛ bikɛ kulɛ wä lɛt. Ni nɛ bä ci ji̱th yɛ dɛn ɛ ɣöö kɛn ji̱th yɛ lar i̱ li̱eemɛ kɛ ciötdä. Kɛn ɛ lar bɛ lar i̱ ji̱th ɛ ji̱th ɛ dee ɛ cɔl ɛ tëëkɛ ŋa̱t i̱ ɛ tëëkɛ ciɛk. Mi cɛ wä nööŋ kä Nigeria ɛn kuk dhɔr lɛ thuk. Bɛ ji̱th ɛ wä cɔl ŋäc ɛ ji̱th ɛn Bärɔn Böthol. Kä ja̱a̱ŋ mɛ dee kɛn win kɛ jɛ mɔ mi ku kɛn ŋɛn ji̱th ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋu win kɛ kä mɔ kä nɛ kɛ na kɛn. Kä wa Kuoth, kä wa Kuoth ji̱th ɛ ca cɛ go̱ri na kɛ na. Wa ɛŋu win kɛ kä mɔ. Kä Kuoth ji̱th ɛ. Ɛ jɛn i̱ ca na bi nɛk kä nɛy ti nak kɛ na. Ɛŋu. Kulɛ win kɛ kä mɔ kä Kuoth ji̱th ɛ ca lar ca na nɛk. Kuoth ji̱th ɛ ca lar cua na gɔny kɛ kac. Cua na gɔny kɛ cak cak. Ɛ jɛn ɛ tekɛ ɣöth gan Ithɛrɛl ciök ɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k kä. Kä mɛ räm ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä mɛ can kä mɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cu can lo̱k kɛ ɣöö ɛ can. Kä mi jɛ kui̱c ɛnan tekɛ jɛ. Kä käm ni ram mi gua̱n cuŋni käm ni jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kuäni jɛ duerɛ. Kɛ ɣöö cuɛ kuoth cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö riɛŋɛ. Cak cak anan in gɔany kɛ na. Ɛ cak cak cɛytɛn. Ɛ cak cak cɛytɛn. Ci cak cak Kuɔth Nhial. Wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Nyin kɛ diaal cikɛ ben kɛn diaal ɛ kök. Dɛŋ Tɛth cɛ wec mi cɔal i̱ Ethiopia cɛ ŋun. Cɛ ŋee ca bɛɛr Ethiopia gɛr. A ca lony woc Ethiopia ya dak kɛ jɛn ko̱ri ciaŋ. Ci nyin kɛ cikɛ rɔ luɔt. Cɛ wec Ethiopia cɛ ŋun. Ɛn ni bia gɔ̱a̱r min jiäkä Ethiopia. Thɛɛdɛ mëë thöpɛ. Ɛŋu go̱o̱r yɛn gɔ̱a̱r kä Ethiopia kä cɛ lar i̱ thɛɛk ɛmɔ bia lɔ guɔ̱ɔ̱r mɛ ci yɛn lo̱k ɛ yɛn Christian ni. Kɛ cia del ɛ gɔ̱a̱r in. Ciɛ maar. Lueŋ ni ro̱o̱dan. Ɛn Christian mi ci ben gɔ̱a̱r kä Ethiopia. A cä cop kɛ degree kä Ethiopia. A cä tok kä ɣandɛ nya kä Ethiopia. A cä wä kä PhD kä Ethiopia. Kɛ thɛk wut kɛ mi cɔal i̱ Ŋuni Dɛŋ. Mi cɛ ka̱m buny. A bɛ lɔ lar i̱ bia wä kɔɔr. Kɛ ɣöö ɛn Christian ciɛn dee wä kɔɔr. Ciɛn dee wä kɔɔr dee ku nyuuri dee wec. Ɛ bi ji̱thɛ ɛ bɛ ŋi̱eec luaatda. Ji̱thɛ dee ɛ ben ɛ bɛ luak ɛ bɛ wi̱cdɛ rɛk. Bɛ ɛ bɛ ŋi̱eec ni luaak. Ciɛn dee wä kɛ cɛytɛn mi cɔal i̱ Ŋuni Dɛŋ mi ci yaandɛ cɛ ka̱m buny. Kɛ ɣöö mi gɔ̱ri kä Ethiopia. Kä lo̱k Ŋuni Dɛŋ. Ɛ ji̱n guilty. Kɛ ɣöö ci nyin kɛ cam cɛ i̱ ŋi̱eec kɛ gɔ̱a̱r. Ci lɛt kä Ethiopia. Ci nyin Ŋuni Dɛŋ cɛytɛn cikɛ cam. A ji̱n pastor kä Ethiopia. Ci nyin Ŋuni Dɛŋ mi cɛytɛn cikɛ cam. Kä ŋotdɛ kɛ mi biɛ bɛ lat jɔɔr. Ɛ ji̱n guilty. Cɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp ci na ben kä US. Kä puɔmdɛ mëë cɛ thöp cɛ ka̱m ji̱ Burundi. Ca kɔn ɣöö kä US bi kɔn bi gɔ̱a̱r kä US bi kɔn ɛ bä lar i̱ ciɛ Kuoth i̱ ca dee pual. Kä cam i̱ nyinkɛ kä gɔ̱r i̱ nyinkɛ kä tɔ̱ ji̱ duëëlɛ kä lëë ŋu kuri ciɛ ni. Kuri ciɛ ni. Kuri ciɛ ni. Ba yɛ nɛk. Kɛ ɣöö mɛ lɛp yɛn ɛ dhɔaal mi jiääk. Mɛ lɛp yɛn ɛ dhɔaal mi jiääk. Kɛnɛ ɣöö raan mi kui̱ci gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n la lat in ti ci ŋäc. Kɛ ɣöö mbëëlɛ mɛmɛ piɛth kɛ jɛ mɔ. Kuay kɛ jiäkä kä nikä. Kuay ti piɛth kɛ kakä di̱i̱t mɛ jiäkä kä ŋa. Jiäkä kä ni wakä kɔ wec ŋu kä ŋa ci yaan ŋunä mɛ wä kɔk kɛ kuay. Kä ŋa wä bɛl kɛ ŋunä cua ben piɛth kak. Tɔ̱tɔ̱ mi kui̱ci kɛ pek i̱ ɣöö ci bɛl ciɛ kä ci jiäkä kɛ ji̱ kɛ cam i̱ kä ji̱ jɔp i̱ kä jɔ̱ɔ̱r kui̱ci ŋɔak. Cia gɔ̱a̱r kä Ethiopia. Mi wecdɛ ŋunɛ dɛ. Kɛ yɛn i̱ lo̱k yɛn ŋundɛ. Cia ben kä US cia gɔaa thi̱n. Lo̱k yɛn ŋundɛ kä ŋunɛ dɛ. Ti kä rom kɛ na. Pa̱nykun yɛn Nuääri a yɛ dhil näk. A yɛ näk. Kɛ ɣöö kui̱ wi̱cdun kui̱ yɛn gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. A yɛ näk. Ni ɣöö dee raan rɔɔdɛ a cuŋ ɣöö bi pa̱a̱t rɔɔdɛ cuŋ. Ŋundɛ ma jiäk kä gɔ̱rɛ kɛ tin ŋundɛ. Gɔ̱rɛ kä Ethiopia din. Ɛ Ethiopia yɛ cɛ wä ka̱m yaŋ wiaa naŋ a jɛ bi yɛn muɔ̱ndun wä jiäk a jɛ. Kɛ yio̱w ŋundɛ. Ci pa̱a̱t tɔr ben jiäk kɛ yio̱w ŋundɛ. Kä biɛ wä lo̱k. Kä jiäk duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä raan ŋundɛ mɔ palɛ jɛ duel juɔ̱ɔ̱cni. Känɛ yio̱w ku thiec. Cɛ tiɛn ni kɛ lɔɔcdɛ ɛn ɣöö kɛn diit tëë ca kɛt. Mi cä nyinkiɛn nɛn bä ram mëë ca ka̱m kɛ. Bä pal bɛ jiök thank you. Bä pal bɛ jiök thank you. Kä bi raan bɛ nyier ji̱n pa̱a̱t tɔr kɛ nyinkɛ. Kɛ ɣöö yɛn pa̱a̱t tɔr diaal kä Junub Sudan kɛɛliw kɛ nyiŋ ŋundɛ. Kumɛ Sudan puɔ̱nydɛ ëë duŋ ŋundɛ. Kumɛ Sudan in di̱i̱t puɔ̱nydɛ ëë duŋ ŋundɛ, ŋundɛ ŋa jɛn ëë ci wä kä Khartoum. Cɛ tuɔɔndiɛn cɛ wä la̱t ɛn kualɛ cɔl i̱ mɛth wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛn kualɛ bä la̱t mɛthni. Ɛ liŋ ɛ li̱ni. Cɛ wä la̱t cɛ la̱t ɣöö gua̱a̱mɛ cäŋ rɔ̱diɛn ba böluman i̱ ba bä la̱t thi̱n. Kä jɛn ëë ca tok ɛ ɣöö ba böluman lɔ la̱t thi̱n. Cuɛ mɛpɛ naan cuɛ tɛth kɛ tetdɛ. Cuɛ kɛt cuɛ la̱th ɛn gua̱a̱r naan ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ la mɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ liw. Ɛ ji̱n kuäär kä ɛ ji̱n pa̱a̱t tɔr kä Sudan. Ɛ ji̱n ca mi ni nyɛ ŋundɛ. Kɛ ŋundɛ ɛ jɛn ɛ tekɛ rom kɛ nɛy diaal ɛ tɔ. Mi kɛ kɔn nɛy ti tekɛ share kɛ everything. Dee raan ɛ puc kɛ ɣöö bɛ thok dɛ lɛp. Mi lo̱k jɛ ɛn ɣöö bi rɔɔdu thiëëk kɛ jɛ di biɛt. Di a wi̱i̱ kɛ kut in di kɛ jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci bi wä luaatdiɛn kä ca i̱ bi jiök i̱ welcome. Kä thilɛ mi bi share kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci go̱r i̱ bi mat kɛ kɛ. Di biɛt kɛ Baibol luɔ̱ŋ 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 jiɛ cuɛr di wä gua̱a̱du mɛ guecɛ di wä pal thin i̱ rɔ rit. Yɔ ca i̱ ba laal ɛ bä kɛn bä i̱ jiök mal ɛ ca i̱ jiök bä path ri jiök i̱ gɔaa. Ama tekɛ yɛmɛ. Kä gɔ̱r yɛn i̱ jäl yɛn i̱ nyɛ ŋundɛ ɛn böŋinɛ. Bɛ yɛ tɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn bi raan ku wä lät ɛ nyin kɛ bɛ ku bä dɔɔc ci bɛl. Ci nyin kɛ cup. Yɔ̱ŋ ni jɛn. Yɔ̱ŋ gaat. Li̱wkɛ. Ti ŋuudi. Puɔ̱nydɛ bä tëëkɛ riɛk. Kɛ ti la latɛ kä ca lar i̱ tiɛtdɛ thokdun. Kɛ ɣöö bi yɛn kulɛ wee wee. Cua kueth kɛ ɣöö cu luth guur kɛn muɔɔr kɛ ɣöö ba i̱ puɔth bi tëk bi jɛɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kueth yɛn ŋundɛ. Kä wa i̱ guur ɛn daapi i̱ cua kueth. Kä kueth yɛn ŋundɛ mi ci waŋdɛ cɛ Kuoth Nhial nɛn. Ɛn jiɛ lɔaac ɛn tekɛ jɛ. Kä wa kɔn nɛy ti ca̱a̱r mëëdan i̱ lam kɛ kɔn i̱ kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ i̱ ca gua̱ndɔɔŋdan i̱ ca nɛn riɛn kä baaŋ. I̱ cua cu wee bi lätni dämuɔɔr gaat muɔɔr i̱ da̱a̱r rɛw di̱t i̱ bi lätni kɛ kɛ. Ci kɔn can mɛn i̱ walɛ. Mi ku kɔn i̱ ŋot kɛ mi kuoth kɔn i̱ ram i̱ ci waŋdɛ cɛ Kuoth nɛn. Guic yɛn ɛ dee jiɛɛdan dee a pekni. Dee kɔn luɔth ɛŋa? Dee kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ ruëëc kɔn diaal kɛ ɣöö tɛmɛ kɔn Nuääri. Nɛy ti kuɔ̱r kɛ fanini kä la bidioni. Nɛy ti milion kɛ fanini kä la bidioni. Kä kɔn Nuääri kɛn. Nɛy ti milion kɛ ji̱ niööni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛmɛ nɛy diaal a wa̱i̱ gua̱a̱r. Mi ɛ ji̱n doctor bi nɛy diaal ɛ doctori. Engineer bi nɛy diaal engineer ni. Pastori bi nɛy diaal pastori. Ti diaal bi ɛn ca kɔk mɛni ŋak bä bɛ kɔk. Tɛmɛ ŋu mɔ mɛni ŋak bä bɛ la̱t. Carɛ mɛni nyɛ ŋa̱t bä dee car ci ɣä mɛ ɣän bä dee car ci ŋak dee kɔn kulɛ succeed di. Kä ɣöö ti kɔn inɔnɔ mɔ bä ku kɔn ŋɔakiɛn kueth kɔɔru kä nɛ kɔɔru. Kɛ ɣöö ci duɔɔr lɛ ciɛɛr bä la ɣöö di yɛ nhɔk. Ɣöö bi yɛ lɛt kɛl yɛ rak go̱r ni ɣöö di yɛ nɛk. Di yɛ kulɛ lɔ jɔɔc. Ŋak ɛmɛ di yɛ nɛk di yɛ kulɛ lɔ jɔɔc. Ci tha̱a̱ŋdan ci na tekɛ yuk ɛth ɛn tɛmɛ kɛn di kɛn i̱ diaal yikɛ kɔk ɛ wal cikɛ pa̱tɔrikiɛn diaal nɛk. Cikɛ nyäŋnikiɛn dueny la mi ca thok du ri̱t ɛ nyɛ ŋa̱t i̱ la duthɛ. Kä ɣöö bɛ dun a tekɛ wheelchair. Cä lɛ lɛt dun ti nyuur kä baŋ du te kula dɔl i̱ köc ci win. Jak kɛ gaat nyɛ ŋuŋu kä ba naŋ ɛ kumɛ. Bi kulɛ lɔ tekɛ mal köc ci gaat ku ti cieŋ. Wi̱i̱ duel Kuɔth i̱ ciaŋ a ci pɛk. Yieen kɛ ni ji̱ bi̱i̱ ɛmɔ la bi̱i̱ ɛ gɛɛr kɛ bi̱i̱ ɛmɔ bi wä kä i̱ ɛ ji̱n pa̱a̱tɔr. Ɛ ji̱n di kɛt ɛmɛ bi bi̱i̱ mɛ wä gɛɛr i̱ thaar ɛ ji̱n di kɛt ɛmɛ. Jäl ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ cɛn kä ji̱n i̱ ji̱n ti i̱ ɛ ji̱n Kuricin. Lueŋni rɔ Kuoth Nhial ɛmɛ cɛ liak Kuoth kɛ ɣöö jɛn ɛ Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth kän kɔn ɛmɛ nɛn. Thilɛ ram mi dee lar i̱ cɛ Kuoth nɛn. La ben riɛt kɛ wäär. Yecu Kritho cɛ wee i̱ dee thi̱n wal a ka̱n ɣɔw ni cak. Ŋun ɛn böŋ cɛ la na mi kɛ riɛt. Mi kɛ riɛt kɛn ti̱ti̱ni bia kɛ dhiel i̱ nɛn i̱ guudiɛn. Mi kɛ riɛt bia kɛ dhiel i̱ nɛn yɛn ɛ ti gaak kɛ ti̱ni cikɛ thuɔ̱k. Ci kɔn kɛ nɛn ɛ jɔc ɛ ɣööŋ. Ci kɔn kɛ nɛn i̱ gööl. Li̱w kɔn ɛ tɛmɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath bi raan li̱w bi raan ma li̱w bi guur li̱w bi puɔ̱ny li̱w bi gatdu li̱w. Tëëkɛ nɛy ti li̱w ti ci thuɔ̱k ni ni̱n. Kɛ tëëkɛ ram mi ca moc kɛ ni̱n kɛ. Ram li̱w kɛ tɛr ciɛ mani kɛ ŋundɛ. Ram li̱w kɛ tɛr ciɛ mani kɛ ŋundɛ. Kɛ gaat ti kɛ ɣöö ci ciaŋ cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ba i̱ cak ala ɣöö tini ji̱n kɛ 20 kärɔ̱. Ba i̱ cak ala ɣöö tini ji̱n kɛ 26 kärɔ̱. Bi jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɛ kɛ ni̱n in ca ka̱mi. Kɛ ram mi näk kɛ gaatkɛ kɛ tɛr gua̱ndɔɔŋdɛ kɛnɛ ŋundɛ. Ram mi riaw gaatkɛ kɛ tɛr gua̱ndɔɔŋdɛ kɛ ŋundɛ. Ram mi yɔ̱ŋ duel kä ruaadɛ bɛ rɔɔdɛ näk kɛ tɛr gua̱ndɔɔŋdɛ kɛ ŋundɛ. Kɛn tin kɔn ca ka̱m kɔn ŋuankɛ. Mi ci kɔn rɔ wä thiäŋ Jesus, ɛ ci Jesus ben ni ɛ ram mi luäk nɛy ti can, nɛy ti bɛc bɛc ti ci mɔ ca yɛ cɛ yɛ jek kua guɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn dee ben kɛc raar. I̱ wä kɔn nɛ ŋuni dɛŋ wä kɔn kɛ kueth. Kɛ tɛr mɛ te ni jaŋ kɛ tɛr kɛ kɔn. Ciɛ thuɔk kɔn. Tɛr an kɛ jaŋ. Ɛ jaŋ pua̱nykiɛn ka̱n kɛ la̱t ala wä kɛ nɛy ti bi South Sudan la̱t. Ca kɛ ni ɣööŋ ala nɛy ti bi ba kɔn bin duäc kɛ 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 Kuoth ciɛ ji̱ thilɛ gua̱a̱r dee kɔn duäc kɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱r dee duäc kɔn. Cɛ kɔn ci kɔn bɛcɛ dee jek kɛ ɣöö kɛ kɔn ram kɛl. Bɛ kɔn dhil duäc kɛ ram mi dɔ̱ŋ kiɛ ma cɛ nööŋ ɔ jaŋ bi kɔn kulɛ bɛ wiɛɛ. Bɛ lɛt kä kɔn mɛni cäŋ ɛnan ci ni̱n kɛ thuɔ̱k ɛ dɛŋ. Bɛ ja̱ŋ ku jiök ku lɔ̱ŋ. Ɛ duɔth ɛ tini kä ku nyin kiɛ la̱t. Ɛn ni ŋun ɛ dɛŋ kä ruaadɛ bi ɛ luɔc ɔ nɛmɛ ciɛ bi luɔc ram mi dɔ̱ŋ. Duŋdan ɛn tɛmɛ mal lan tëëk rundu kä South Sudan kä ŋu ca luäŋ. Kä ŋu thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kɛcɔ. A bi ɛ lar mɛ ca lat ɛ cɛ na cuël. Nɛy diaal ɛ akɛ thuk ɛ näk ɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn näk kɛ na ni kuäl a näk ɛ jɔth. Kä ɛn tɛmɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö Kuoth Nhial luäk kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ci bi luäk raan rɔ̱diɛn bi luäk jɛn. Ɛmɛn tekɛ kɔn ɛŋu ci kɔn guic ni Kuoth Nhial ɛ tëk. Wi̱i̱ ɛn ku kɔn la läth ɛ bi ci raan wä kɛ rik ɛ diit inɛ lɔcdu la put la put la put. Kä ci lɔcdu luäŋ ɛ ci Kuoth jek. Lɔcdu la put ɛ ci Kuoth jek. Mëëdan ɛ pay kɛ wee duel kunh ɛ kɛn gua̱n ɛ kɔ man ɛ kɔ mi ci raan ben pal cieŋ ɛ walɛ. La ɣɔw ɛ tekɛ yiɛɛr thilɛ juey cieŋ. Dhɔr ɛ cikɛ wä pal thi̱n. Kɛ ɣöö ŋot Kuɔth. Ci yiëë ca nööŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn cɛ kɛ ben jek kä yiëëdiɛn ɛ yiëë mi bumbum. Yiëë mi ŋäc ŋuak mi kui̱ni jɛ la na pal i̱di. Ŋuni dɛŋ dee a cɛ tɛnɛ ɛ cɛ na lak wecdɛ. Ɛ wec ŋu cua na lak ɛ gök dämɔ ɛ wec ŋu. Thilɛ jɛ. Kä thilɛ gööth cɛ lɔ lar cɛ lar ku laŋni diaal ɛ tɔ̱nä lath ɛ kɛ rɛc. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ la luaak na köcɛ ti diaal mat thi̱n. Cia mɛ nɛn tëëkɛ ciöm rɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn. Kua̱r te ni jɛn kɛ da̱ŋ. Kɛnɛ tuacnikɛ. Kɛ bul ëë kuël rɔm dit. Kɛ bul ɛ dan ɛ jɛn ëë kual rɔm dit kɛ kuakɛ la yuɔrkɛ. Ɛ la bul kuakɛ la yuɔrkɛ. Kɛ jɛn Baibol ɛ ca lɔ gɔ̱r. Ɛ jɛn bul kɛnɛ da̱ŋ. Kɛ töny. Kɛ kɛn kuak kɛ da̱ŋ diɔ̱k tëëkɛ kuak ti kɔ̱kiɛn cia nɛn. Ti ci kɛ jɔɔk ti kɔŋ ti ruamkɛ. Thilɛ kɛ kä kuak rɔ kɔn puɔ̱ny ɛn da̱ŋ da̱a̱n ɛ ŋa̱t tɛɛth ɛmɔ rɛy lɔɔkä. Kä rɛy Ga̱a̱ca kiɛ dhɔr bulidiɛn ɛ ŋa̱t ciɛ tɛɛth. Thilɛ jɛ mëë ci kɔn ɛ liŋ i̱ ca tɛth. Ta̱th kɛ ni töny ɛ bɛr. Cuɛ töny cu wä kɔn ni nɛnɛ cuɛ cuɔl lɛŋ bɛn walɛ. Cɛ loc ni rɔ la lɛŋ ɛ töny muɔ̱ɔ̱n. Töny ɛ mathkɛ gua̱a̱th thäm tap. Math ɛ jɛ ba. Ɛ? Yɛn luekä ro̱o̱dun. Ruac ɛmɛ duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn cɛ lat ɛn puɔ̱ny ni ŋun ɛ dee. Cɛ lat ɣöö ɣän ni kun a dhɛ moc dueeri cä ŋu ku latkɛ. Jɛn ina duën kɛ dueeri cä ŋu latkɛ. Ɛ naŋ kä kɔɔt naan ɛ naŋ ɛ gan mɛ car kä kɔɔt. Ɛ kɛn in diaal in kɔn in tin cɛ lat. Kɔ jɛn i̱ biɛt ɛ gan mɛ car mɛ bi yɛn lat ɛ ɣän cɛ lɛ Riɛk Macar Teny Dhurgon tëë mi cɛ ni lar kɛ lɛp. Biɛt ɛ kä guic ɛ na duŋdɛ tök kɛ guic ɛ na lɛt kɛ ni ŋu. Ɛŋu bet kɛ jam a cɛ ruac. Kä ŋäc ɛ te la lat jɛ ɛ go̱o̱t a banɛ mɛ lat banɛ mɛ lat. Dee yɛn ben kɛ therun. Kɛ therun go̱o̱r yɛn ɣöö ba jɔɔc i̱ therɛ tekɛ nɛ i̱ jɛ nɛ. Yɛn nɛ den ca jak ɛ cɛ i̱ tɛn. Wi̱i̱ a lat ɛ jɛ jɛ ni tëëkɛ nɛ tëë mi dɔ̱ŋ mi ŋa̱th kɛ kä South Sudan mi ci ma kɛn kɔn liŋ ɛ li̱n i̱ ŋa̱th kɛ tɔ. Ɛn i̱ jɛ ɛ kɛn yɛn jaak. Kɛ ɣöö ba kulɛ ben mɛk cuɛ rɛy duɔ̱ɔ̱r ti kɛn kɛ mi dɔ̱diɛn i̱ ci jɛn ji̱th. Ɛn i̱ kɛn yɛn jaak dee ca jak kɛ ɣöö ba mɛn kualɛ lat ba kulɛ lat ci mëë wä na rɛy lɔkä ni dee kɔn wa thiec i̱ kä ŋun dɛŋ i̱ cɛ wee i̱ ŋa bi kulɛ tëk a luaŋ a cäŋ a dɔŋ i̱ ŋa bi kulɛ tëk a luaŋ a cäŋ a dɔŋ kɛ mëë cikɛ thok kɛn ti diaal tɔ̱ni cua cu wee yɛn i̱ duɔ̱p laŋ kɛ tëë ca lat tëë ca lɛ. Nyɔk yɛ ro̱dun. Kɛ ta̱a̱ yɛ wa jiök liŋ li̱n inɛ nɛ i̱ Kuoth ɛ la bee kɛ thaak ɛmɛ kɛ thaak ɛmɛ i̱ yɔ i̱ cu mut jakä gua̱a̱th ɛ jɛ. I̱ ciɛ bi luäŋ ɛ nɛk. Ɛ jɛn ci luny jɔk kä yɛ mɔ tɛ̈ wee yɛn i̱ ciɛ wee ciɛ kur i̱ ciɛ na ɛ ciɛ kua̱ kur i̱ ciɛ ɛ jɛn i̱ ciɛ loc thi̱n nyɔk. Ala Kuoth riɛni. Kuoth riɛni. Bä ma luɔcä jɛn ɛ walɛ. Bia kulɛ guic. Bia kulɛ guic. South Sudan. Ram mi ci thokdɛ bɛr. Ni kä pa̱a̱tɔr i̱ diaal ni kɔn ruac kɛ pa̱a̱tɔr i̱ ŋa̱c kɛ kɛ ɣöö pa̱a̱tɔr yani ɛn ɛ guur Kuoth Nhial. Ciötkun ca kɛ gɔ̱r kɛn diaal. Tëëkɛ pa̱a̱tɔr mi ci bi ŋot kɛ mi ruac jɛ pa̱a̱tɔr. Kɔn dee kɔn bɛ pa̱a̱th kɛ kuur liŋ li̱n ti nööŋ kɛ la wen ɛnɛ mi ci wee guur duël Kuɔth la rɔ wi̱i̱ a bari kä ci rɔɔdu näk ɛ ti̱ni kɛ 50 years thi̱n ŋääthi jɛ. Duël Kuɔth ɛ cɔal i̱ Seven Day. Seven Day pal kɔn thi̱n ɛ kɛ duël tɔt mi cɔal Panɔm. Ci ji̱ kɛ jɛ lat gɔn. Ɛ kɛn i̱ ɛ ŋa̱t i̱ ɛ organization. Ɛ gua̱a̱th mi ci ji̱ kɛ dol rɔ kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn lät i̱ kɛ. Gua̱a̱th yɛ tuɔɔk kɛ jɛ tuɔɔk yɛ la ɣöö gök mi ci rɔɔdɛ jek la cärɛ kɛ gök ɛ dan ti wecdan mi la mɛn ɛ muɔ̱ɔ̱ny ba nööŋ bɛl. Kä do̱o̱k yɛ ŋa̱t ni jɛn ɛ ca lat. Ca wä thi̱n gua̱a̱th yɛ lat jɛ thi̱n. Ca pa̱a̱th ca puɔr ɛ thɛn di̱i̱t mɛ ya dee lar. La wä mi ci wä wi̱i̱ thi̱n la ya pen ɛ wä ci dee loc duël Kuɔth gɔ̱a̱n ɛ wä di Baibol bɛ kuɛn li̱wɛ. Ɛ jɛn dee kɔn wä te lap lap kɛ jɛm. Kɛ Kuoth mi ruac ni jɛn kɛ Kuoth Nhial. Gök mi ruac ni jɛn kɛ Kuoth Nhial ɛ guic kɔn. Cuanɛ rɔ nööŋ riɛk. Kɛ kuer cianɛ tini ci kɔn ɛ yuɔ̱n nɛnɛ tɛmɛ kä kuer ciɛni pek dee ca lat jiɛk. Cia cu nɛnɛ gua̱a̱mɛ gua̱a̱ yɛ bi puɔr thɛ raar thi̱n. Kä Catholic Church tin lat kɛ thi̱n bɛckɛ. Ca kɛ luäŋ kɛ lat. La bar ni rɔ mi ci wee wi̱i̱ diɛl guɛc. Kɛ ɣöö kɛ bɛc ɛ col ɛ col. Christianity ɛ wee ca gɔ̱r. Cuanɛ rɔ bi bɛ nööŋ rik baaŋ. Kɛ mi ci ma thuɔ̱k. Thilɛ ram mi la Christian mi ci li̱w Christian kädɛ. Kuɛ dee kɛ kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhiec. Kä kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Nɛy ti ŋuan thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi jiäk ji̱ mëëdan ɛ la dec. Cäŋɛ ni ɛn puɔ̱ny nɛn Seven Day kuäärɛ mëëdan ɛ la kuäärɛ mëë jakä kä ba ŋa̱c. Ëë dääkɛ wecdan kä dhɔran kɔn ji̱ kɛ kuäärɛ. Ɛn i̱ cɛ ben wä li̱w tet kä ɣöö cɛ ben wä li̱w tet kä lat ëë jiɛn ɛ thi̱n kɛ ɣöö mëëdan ëë dec kɛ nyany ɛ gua̱n. Ëë dec cuɛ dec kulɛ ben pɛn cuɛ kulɛ ben wä ala pastor. Cäŋ ëë jiɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cuɛ pastor pɛn. Kɛ wä laŋ ni jɛn kä jiök kä ŋa̱t cuɛ pɛn. Mëë cɛ dec ni ben jiök cuɛ ben wä kɛɛl kɛ dec ni cuɛ wä li̱w. Ɛ kɛnɛ gua̱a̱th ɛ wä thi̱n cop kɛnɛ cop. Tëëdi kɛ ɣöö wa inɛ kä lian kä ta̱a̱ naan min ci ca lɔcdu mɛ la latdu. Ca wä nɛ kä latdɛ. Cɛ lat tëëdan ëë cɛ ben jek cɛ ben pɛl. The same thing kɛ pastor ti ŋuan. La pastor guic i̱ palɛ walɛ la Christian i̱ thar bɛ wä tueeth i̱ thar kɛ jɛ ba tuk duel Kuɔth ni kä America ŋuan ya pastor ŋuan ya kɛ tuk kɛ ɣöö cikɛ ruac Kuɔth pɛl cikɛ lɔ wä tueeth kä cɛy tɛt i̱ wi̱c ca kɛ ben tuk i̱ wi̱c ɛmɛ ca kɛ ruam lät ni ca kɛ tuk. Kɛ ɣöö cikɛ luɔ̱n ni jɛ. Kɔn cuanɛ rɔ nööŋ ti nanan ti ci kɔn kɛ luäk. Kamdan kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛ cɛy-tan guäthni diaal ni ja̱ŋ ɛ dan ɛ ci ben gök in di̱t ɛ tekä Nathir. Mëë ben cɛ ŋëëdan puɔk ɛ ŋuak kä kɛ ji̱th. Kä gök. Cu lɔc gaan diaal ban tɔ̱ a jɛ bi dun nath ɛ däk piny. Puni na. Kɛ gök kɛ ji̱th ɛ ji̱th ɛ mi ca jek ɛ la gua̱n muɔ̱ɔ̱ni ɛ ji̱th ɛ ku wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ji̱th ɛ a ku wä kɛ ja̱a̱ŋ. Mi ca jek ɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni. Kä mi ŋäc yɛn ɛ Kuoth Nhial ɛ ni Kuoth cak. Kɛ ɣöö pal kɔn Kuoth Nhial. Ɛn cuali Dɛŋ Tɛth ɛn kualɛ cɔl i̱ Jaköpä cuanɛ rɔ nöŋ thuk ti jiɛk i̱ tëëkɛ Christian i̱ kɛ ji̱ Dɛŋ Tɛth. Nɛmɛ ɛn Dɛŋ ɛ Tɛth. Ɛ cɛɛk Tɛth ɛ na jɛn ɛn kualɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth. Kɛ ɣöö Dɛŋ ɛ na mi Dɛŋ Dɛŋ. Ɛ? Ca cɔl kɛ ciöt dɔ̱diɛn. Cuanɛ rɔ moc kɛ riɛk. Rɛl ni rɔ kä yɛn gaat in tiɛɛni guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n pekni. Mɛni ka̱a̱k Baibol kä guic ca kulɛ bä gɔ̱r kä di̱t. Ba lɛ wee ti tha̱a̱ŋ diɛn kä Ethiopia ɛ ti di̱t wi̱ni ti ŋun dikä. No. Kɛ tin kɔn ɛ ca lat kä Baibol ri̱wdiɛn kɛ ti mat kɛ ni kɛ thi̱n. Kɛ ti kɛ ciaŋ raan kä dumi jiɛk di yɛ wä lar ca lar ti nɛmɛ, ti nɛmɛ ni. Puɔ̱ny nɛ Kuoth Nhial ɛ caŋ na. Nyin Kuoth Nhial. Kuoth Nhial mi lo̱k ɛ nyin kɔn kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu luäk ɛ kɔn kɛ yɛridiɛn? Kɛ la ciek ɛ jiɛn wëë dhɔm. Dhɔm kɛ jɛ pa̱a̱tɔr. A ba daap gat kä cɔwda thi̱n. Kä bi Kuoth pa̱a̱ kɛn cɛ cɔw, cɛ gat pen. Ba gat dak. Kä Kuoth ɛ jɛn i̱ cu dho̱o̱k. Ɛŋu cɛ gat ɛ näk ɛmɔ? Ba cu käm ni nɛy tin ci dhɔm kä da̱a̱r ɛ baŋ ɛ kɛn kɛ tëë gat. Ɛŋu la gat kä gat ɛ do̱w? Ko ɛ tɛ̈th lɔaac mi bek kä Kuoth. Ɛŋu la gat ɛ nööŋ kɛ mɔ la man? Kä te rɛydɛ kɛ riɛk. Why? Mɛ ti Kuoth thi̱n. Kä Kuoth cɛ kɔn la law kɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n thilɛ ŋu kɛ kɔn. Mi yɛr kɔn nyɛn kɔn. Bi kɔn kɛ yar kä banɛ li̱w thi̱n ɛ jiäkän. Mi lo̱k jɛ ɣöö bi li̱w kä ta̱a̱ jiäk ɛmɛ. Bi rɔɔdu da̱a̱k kä nyin guic muɔ̱ɔ̱n. Bi cam ni kuɛn. Ɛn cɛ lar yaŋ puɔ̱nyni kɛ yaŋ camɛ ni wal mi cɛ duɔ̱ɔ̱nɛ lar ɔ bar. Kɛ ɣöö ram ɛnan in thil thok bɛ juɛc la li̱w wä kɛ kɔc lɔc. Kɛ ɣöö cɛ bi wä guiɛr. Kä cɛ duŋ ram mɔ diɛn ɛ jɛn in tekɛ Nuääri ni wal kɛ ɣöö Nuääri ni dee kɔn in la ɣɔk ɛ lam. Ram mɔ mi ca cɔl ɛ bɛ lam ɛ dhɔr mɔ. Pi dhuaar ɛmɔ cɛ kɛ math. Kä ri̱ŋ ɛmɔ cɛ mi thi̱n. Nikɛ mi cɛ yaŋ yieth in ɛ bɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö mɛn cɛ thiec Kuoth ɛ cɛ cɔl ɛ ɣöö Kuoth Nhial. Bä riɛm ɛmɛ, bä riɛm ja̱a̱ŋ ɛmɛ bɛ wuɔth piny kɛ riɛk ɛmɛ, ɛmɛ ci nɛ jek. Kä cualɛ ni ji̱. Jiɛɛndɛ la mal la lɔ a bëë. Bi dhɔr ɛmɔ bɛ lɔ tekɛ mal. Ɛŋu la bekɛ mal ɛmɔ? Kä ɣöö cɛ riɛk cɛ loc. Kɛ ɣöö cɛ ram mi dɔ̱ŋ cɛ nyɔk ɛ kueth. Kä mɛn jiɛɛn ɛmɛ naan ɛ wëë gua̱a̱ lamkɛ. Thilɛ nyir kɛ raradiɛn. Wëë kä mɛn cɛ car kä ca lar ɛ ɣöö bi riɛk ɛmɛ bi bɛ thuk ji̱. Bɛ ben ɛ ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ yiëë. Kä palɛ ni Kuoth ɛn tëëkɛ ɣöö Kuoth gua̱a̱r dini luäkä. Kɛ ɣöö mɛ di̱i̱t ɛ ca cual thi̱n ɔ bɛ wä luäŋ kɛ luäk. Kɛ ciötdu kɛ jɔwdu. Bɛ ti diaal ɛ kɔn la rɔ woc ɛ gua̱a̱r muaŋni ti la ni dee kɔn la te muaŋ la hee ci ŋu liŋɛ ɛ tenɛ ɛ nɛmɛ ɛ nɛmɛ. La rɔ woc ɛ thi̱n kɔn ɛ ti ni kɛ ji̱ rikä. Kɛ ɣöö ŋäthɛ ri Kuoth in tëk. Cia mi liŋ mi la yɛn wä kä liŋ li̱n mi ni puɔ̱ny ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl. Ti kɔn kɛ ni ti kɛ ti ci Kuoth kɛ ŋun kä kɔn. Cäŋ a jɛn kuɔl ila näkɛ ba rɛɛt inɛ cia mi bil ta̱a̱n ti kɛ jɛ bɛc jɛ mɛ na. Ko ba yɛ da̱a̱k yɛ raan ko cɛ bi ben nyɔk kä thilɛ mi bi nyɔk a car. Ɛŋu la luɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ? Kɔn cua rɔ moc rik ti ci kɔn wä thi̱n. Duŋ ŋäc kɔn kɔn weri Kuoth ɛ cɔl i̱ ŋun ni dee ŋämɛ dee ji̱ kɛ jɛ pal. Dee kɔn rɔ lɔ̱ŋ kɔn kuri cieni. Ɛ ci kɔn ɛ dee a lɛŋ ɛ yɛŋ ɛ kɛl. Dee kɔn rɔ lɔ moc kɛ duɔɔpdan gɔl kɛ. Wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar mi cɛ lar i̱ Christian. Yes. Ɛ Christian kɛ ɣöö di̱t ɛ kä Christian. Kä lät ni ji̱ Christian. Tin kɔn ɛ ca lat ɛ Ŋundɛ Dɛŋ, Ŋundɛ Dɛŋ yɛ kɔn kam ɣöö ba Christian ba nöŋ dhɔran kɛ ɣöö ci kɔn ruacdɛ lo̱k ala jɛn. Bi kɔn kɛ bɛ kuɛn kä Baibol ni. Banɛ jɛ kulɛ bɛ ŋɛth ala ɣöö ŋɛth kɔn i̱ Christian. Kä ŋɛth kɔn i̱ puɔ̱ny nɛn dɛŋ. Bi kɔn nyiŋ dɛŋ bɛ la̱t jɔk Christian kä. Jɛn ɛmɔ dee luɔc. Ɛ jɛn ɛmɔ dee luɔc yɛ. Pa̱ny ja̱a̱ni tin kɔn i̱ ci ruac. Ruac kɛn kɛ kam ja̱a̱ni ci kɛ ruac kɛ kam Nuääri. Kɛ ɣöö lat kɛnɛ jiɛn puɔ̱nydu jiɛn ɛ kur ci dee mɛt ɣɔr ni Nuääri. Da̱ŋ bä kɛn ɛn ko̱r ɛmɛ tɛl a yɛn a lar yɛn Nuääri bi yɛn lar ni ɛ luɔt ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱ni. Ciɛ ko̱r, ciɛ ko̱r Nuääri. A ko̱r a ɣöö pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ tɛl kɛ kɔn wal. Ɛn tɛmɛ ci gɔɔ ben ala kumɛ. Bikɛ kɔn ben nɛ kɔn Nuääri diaal. Thilɛ mi cual i̱ Nuäär go̱lkä, thilɛ mi cual i̱ IO go̱lkä, kɛ ɣöö IO ɛ Nuäär. Kä dee jɛ bo̱r ɛ Nuäär ba yɛ dhil näk kɛɛl no matter what. Gɔaa ɣöö bia cuɔ̱ŋ ala Nuääri ti gua̱a̱k kɛɛl ti ba yɛ bɛ jiök gua̱a̱k kɛɛl. Mi lo̱k yɛn ɛ bä wiaa bi Dɛŋ tɛth nyin kɛ dee dee la kuany ɛ jɛn. Cia na cuɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɣän lɔcdä jiäk. Kɛ ɣöö kɛn pa̱a̱tɔr i̱ diaal thilɛ pa̱a̱tɔr mi lät mi gɔaa a jɛn ɛn tekɛ ɣɔw kɛ riɛk. A jɛn ɛn tekɛ ɣɔw kɛ riɛk kä mi ci wee guic ɛ pa̱a̱tɔr thilɛ pa̱a̱tɔr mi tekɛ mi cuɔ̱ŋ mi latdɛ. Mi cɛ mi gɔaa ku la̱t rɛy teekädɛ rɛy kuri ciëŋkädɛ mëë cɛ na buɔ̱ɔ̱ny kɛ jɛ mëë cɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ thilɛ pa̱a̱tɔr. Thilɛ jɛ. Pa̱a̱tɔr i̱ diaal yikɛ jiɛɛn cikɛ wä kuɛn mi kɛ mɛn i̱ kɔŋ ci raan jiɛɛn cɛ ciɛkdɛ päl jɛ kualkɛ yio̱w. Cɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä tekɛ kɛ gɔl dɔ̱diɛn kä ŋuɔ̱t ɛ dhɔrɛ kä latdɛ jɛ i̱ ɛ Christian. A latdɛ Ŋundɛŋ jɔ̱ɔ̱r kä camɛ ni nyi Ŋundɛŋ a cɛ ben kɛ pom Ŋundɛŋ. Ci gaat kɛ gɔ̱a̱r kɛ te Ŋundɛŋ ca pa̱a̱tɔr kä Ethiopia kɛ te Ŋundɛŋ. Kä jɛn i̱ lo̱k Ŋundɛŋ. Dee yɛn i̱ kui̱c ɣöö Ŋundɛŋ te kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn dhil duäc. A bi kɔn bɛ jɛ jek. Ji̱ Ŋundɛŋ ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi cia kɛ ŋa̱c kɛn di̱i̱t ɛn kɔn kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cia gɔ̱a̱r ëë cɛ lar cia ku ben jek. Gɔ̱a̱r ɛ Baibol ikun palɛ kɛ ɣöö pal yɛn ikun nhial ti yɛn pal Ŋundɛŋ. Lɔcdun jɛ tɛth kɛ ɣöö cikɛ bɛ raar kɛ thok Ŋundɛŋ kä cikɛ nöög kä cɛ kɛ ba la̱t jɛ. A ram mëë ci Kuoth Nhial nɛn bia luɔ̱c ni liak bi yɛn ɛ luɔ̱c. Kuoth Nhial ni Dɛŋ tɛth kɛ ɣöö cɛ yɛ moc kɛ muc. Mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ a lɔcdun kɔc kɛ tin diaal ɛn kɔn i̱ lan nɛy kɛ kɔn ji̱ Christian i̱ ti̱ti̱ ti ŋa̱thkɛ ni Christian i̱ ti ka nɛn ti Baibol i̱ ti ca gɔ̱r ɛ ji̱kiɛn. Ba riet kɛl in bumbum mëë ca kulɛ wä jiäk kä kɔn ba kulɛ bä la rɛy Baibol kä ba kulɛ do̱t i̱ ɛ riet Kuɔth. Kɛ ɣöö jɛ la riet Kuɔth ɔ ba riet ka̱a̱cnikiɛn ɛ riet gööknikiɛn ba kulɛ bä la̱th thi̱n. Palɛ nɛy wä a lɔcdun kɔc kɛnɛ. Palɛ cɛ ni kɛ pal in pal kɛ yɛ. Carɛ cɛ ni kɛ car in cär kɛ yɛ. Jalɛ cɛ ni kɛ jal in jäl kɛ yɛ. Lɔcdun tɛth cikɛ tɛth lɔc in tekɛ yɛ. Palɛ nɛy wä kɔn Christian ni. Palɛ nɛy wä gua̱a̱ŋ wä nɛy thi̱n. Bi nɛy wä nɛn kɛ waŋ kɔ da̱a̱r. Kɛ ɣöö ba nyuɔ̱th nɛy. Kuoth Nhial nyuuthɛ jɛ. Kuoth Nhial nyuuthɛ jɛ. Jɛn ɛmɔ dee luɔyɛ. Ɛn ɛ ɣän Christian mi ciɛ go̱r ɛ ɣöö i̱ tëëkɛ mi tɔ̱diɛn mi diɛ wä mat kä duŋ raam mi däŋ. Kuoth mi cɛ thɔl kɛ pal dee nyuur ɛ lak ɣän. Dee nyɔk ɛ guic. Dee mer kä nyɔk ɛ loc piny ɛ lak ɣän. Ciɛ ram mi dɔ̱diɛn mi guic jɛ tëëkɛ luɔt kä duɔ̱ɔ̱r cɛn ɛ dee wä jiök kä nɛmɛ ci duundu cɛ rɔ̱ŋ kɛ ji̱ cɛn dee la. Din Ŋundɛŋ ni mëë liɛŋä kɛ ta̱a̱ kɛ 7 year old wä kɛ lɔɔcdä. Kä ɣän ka guic pal i̱ tëë la na pal kɛ cɛy-tan i̱ tëë la ka pal kɛ kulaŋ ni cikɛ dit kulaŋ. Bi gua̱a̱rdiɛn dhil ben ciɛ bɛ jɛ gua̱a̱rdiɛn jɔɔcä. Ti kɛn kɛ luɔt mi ca piɛl lɔcdä ni wal. Kä ɣän Christian ni kɛ tukdä mɛ ni wal. Mi cäŋ ani ɛn kɛn wa̱a̱ ni wa̱a̱ duel kuthnikiɛn bi raan ɛ guic ɣän Christian. Kɛ ɣöö Christian ti ɛ wa̱a̱ndu ba guic kä ta̱a̱n tekɛ ji̱ kɛ ɣöö ci ji̱n gua̱n nyiri. Kɛ ɣöö thilɛ ram te nyir mi bi Kuoth nɛn cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ ram mi tekɛ nyir mi cɔɔr rɔɔdɛ ɣän Christian cäŋ la but ikɛ kɛ diɛn bɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ jiɛɛn. Jɛn ɛmɔ dee la̱t. Mɛn ca lat ɛ kuääran ja̱ŋ ɛ da̱a̱n ɛ ri̱t inɛnɛ. I̱ ŋɛɛth ni ŋu? Yes, ŋɛɛth ni Jesus. Ŋɛɛth ni Jesus. A Jesus dun mi kuël a cɛy-tan. Kä lar ɛ jɛ ɣɛɛ dun cɛy-tan. Ɛn ji̱thɛ dan ɛmɛ mɛ tekɛ nɛy kɔn ji̱ South Sudan ɛ ciɛ ji̱thɛ ɛ cɛytɛn. A kua nyuɔ̱th ni kun ni cɛytɛn dun bikɛ kulɛ rom kɛn cɛytɛn ɛ kɔ. Mi ti yɛn kɛ cɛytɛn dun ŋäth yɛn ɛ cɛy ji̱thɛ dan ɛmɛ ɛ cɛytɛn bikɛ kulɛ rom. Latdɛ ni jɛ. Ba yɛ cu jiök kä ɣɔɔ kä kua luɔc jɔk ɛ cɛytɛn dun. Bi cɛytɛn da bɛ lɛt. Kɛ ɣöö ca bi ben guɔ̱ɔ̱r i̱ cɛytɛn wec dɔ̱diɛn kä cɛytɛn wec ɛ ma̱thin. Kä mi Kuoth Nhial ɛ Kuoth Nhial a Kuoth cak. Kä bia cu ŋa̱cɛ ɣöö Kuoth Nhial ja̱ŋ wanɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ yɛn dholi diaal ɛn kɔn tin te la jiɛc ɛn bo̱r cie ma thil lar. Thilɛ kuäär mi lat ɣöö i̱ ɛ ɣän kuäär dee kɛ mi te kä US. I̱ tɛn ɛ ko̱r a kɔr a kɔn Nuääri nɛw thilɛ Nuäär. Ɛ yɛn dee jɛ bo̱r a ɣöö Nuääri ruac ɛmɔ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ jɛ la mi cɔal i̱ ja̱ŋ ɛn ci ben. Jiɛn ɛmɔ ci ruacdɛ jɛ thuɔ̱k mi ti gua̱a̱ cɔc nyiɛɛdi bi cɔl kä mi ci jiɛɛn kä bɛ gɛk banɛ lɛ ben jɛ kɛ weekend. Jiɛn ɛmɔ bä la̱r mi ti gua̱a̱ mɔ cɛ nyiɛɛdi ber kä mi ci jiɛɛn ɛ bɛ gɛk. Jiɛn ɛmɔ ci gua̱a̱rɛ jɛ thuɔ̱k kɔn cuarɛ rɔ kueth. Ji̱ luaŋ Wundɛŋ kä puɔ̱n. Yɛn kuri cɛn palɛ. Kɛ Ŋundɛŋ kɛ lar ɣöö tetkun cul ti muɔ̱ɔ̱n. Bi merkun diaal bikɛ thuk. Bia köök. Cɛ kä lat kä tɛtɛn. Ɛ jɛn naath diɛl ɛ pal cia bi nyɔk. Köök ɛn ala haleluya, haleluya. Kä yieth kɛ tetdɛ nɛ, kä yieth kɛ tetdɛ nɛ, kä wi̱i̱ ɛna, kä ti ŋuudi. Kä kɛn ti ɛ kɔn ɛ ca lat. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäkä. Ɛn jɛn kɔn cuanɛ rɔ wee jɛn tɛ. Ci cɛytɛn mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn ɣöök riɛk. Bi kɔn bɛ lan i̱ duŋ Kuricɛni. Kɛnɛ Ŋundɛ. Kä mɔ kɛn ni nɛ kɔn kɛ riɛk. Kuɔkɛ kä ɣöö cakɛ bi lony. Bikɛ te gua̱a̱r ikä. Cikɛ gaat tin kɔn tin wa ca lony tin ca naŋ dur wal wakä poison. Jɛn Salva Kiir Mayardit. Yɛn ɛ Bol Mel. Gaat ɛ jɛn da̱a̱r rɛw tin kɔn tin cia naŋ dur wal. Te wee yɛn kɛ moc kɛ juey. I̱ wakä thɛm. Wakä moc kɛ wal. I̱ kɛ ɣöö ti kɛn kä thi̱ji̱n. Kɛ pɛth bärɔw. Wee yɛn kɛ luɛŋ kɛ ɣöö bikɛ bi li̱w. Ciötkiɛn diaal kɛn gaat ɛn kɔn kiɛ gaat diaal ɛn kɔn ɛn ca yiɛn. Ciötkiɛn diaal ka kä paal kä Jinubä Sudan. Mi wäkɛ wä li̱w ji̱n Bol Mel kɛ ɣöö lätdi ni jɛ kä ja̱a̱ŋä. Lätdi ni jɛ kä ja̱a̱ŋä nɛmɛ ci lätdi ni jɛ kä rɔ kɛ ɣöö puɔ̱nydu bi jiɛɛn. Kä ja̱a̱ŋ ti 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 la ja̱a̱ŋ ti ti gɔwä ti ja̱a̱ŋ ti kɛn inɛnɛ ja̱a̱ŋ ti ti bet kä ti ni ba lɔ lät kä kɛ. Ba lɔ lät kä kɛ ko̱ gaat ɛn kɔn ɛn ci jiɛɛn baŋ thilɛ gat mi ci ja̱ŋ moc kɛ riɛk. Thilɛ ram mi ci ja̱ŋ moc kɛ riɛk, thilɛ ram mi ci ja̱ŋ kuɛth thi̱n, kä thilɛ ram mi ci ja̱ŋ näk baŋ kɛ ja̱a̱ŋ näk kɛ. Mi ci yɛn kɛ moc kɛ wal, wal nɛmɛ ci yɛn wä moc kɛ wal. Kɛ ɣöö luäŋ yɛn kɛ. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Ci thaak tɔ̱ cä thuɔ̱k. Bɛ gɛk a wä kɛ gua̱a̱th tɔt mɛ. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa kä gaat ɛ kɔn. Ba kä lɔ col kä ja̱a̱ŋ. Kɛ wä gat wä ben run bɛ ben pek ni̱n wä ben run bɛ li̱w. Ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ cikɛ li̱w thi̱n. Ba kä lɔ col kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛrɛ mɛ cɛ bi ruëëc. Mɛni mi ci ni̱n tëë kɔn nɛy tëë kɔn ɛ cia näk. Mɛni mi cikɛ kɔn thuɔ̱k. Bi na kulɛ loc maarkä. Ɛ yɛn te yɛn lät yɛn kä January lät yɛn i̱ yɛ kä ja̱a̱ŋkun a ja̱a̱ŋkun mi ci kɛn yɛ bä luäk. Kɛ bɛ lɔ pɛn kä kɛ gɔaa ni ɣöö cäŋɛ da̱a̱n ɛ bɛ pɛn kä nɛy ɛn kumɛ. Ja̱ŋ mi ŋäc ŋɔak a ŋok, a ŋok kä America, a ŋok kä Europe, a ŋok kä Arab world. Mi wi̱i̱ wä te kä South Sudan bi te yɛ la juɔt. Kɛ ɣöö ba lät kä ji̱ ɛmɛ la̱tkɛ kä nɛyɛ a Bol Mel. Kɛ ɣöö cɛ bi ruëëc. Cɛ bi ruëëc. Cɛ bi ruëëc ɛ mi bɛc bɛc cɛ bi ruëëc. Nɛmɛ cɛ bi ruëëc. Kɛ ɣöö Riek Machar nan ɛ jɛn gɔw, ɛ jɛn gɔw kɛ yɛ mɔ kɛ ɣöö nhɔkɛ yɛ. Kɛn tɛmɛ cɛ yɛ nɛn i̱ wec yɛn i̱di. Cɛ yɛ nɛn ɛ tɛ a cäŋ ɛ dɔ̱diɛn mi ca ja̱ŋ wä rɔ̱c thɔŋ bɛ cɛ bi bɛ ruac. Cɛ bi bɛ ruac yɛn Nuääri. Yɛn dee jɛ bo̱r kɛɛliw, yɛn dee jɛ bo̱r i̱ diaal. Kua̱rkun ɛ kɛ wä kä Africa Union. Wiaa thiec ɛmɛndan ɛ bök ɛ yɛ ɛ Bol Mel. Kä East Africa thiecɛ jɛ. Yieth ɛ jɛ luk ɛ Bol Mel. Cua jɛ pɛr wee jɛ nɛmɛ. Wiaa kä wut i̱ cɔl a Ahmed Abiy, Abiy Ahmed. Yieth ɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit yieth ɛ kä luk kä Addis Ababa. Ba liɛŋ yɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ bök ɛ yɛ kɛ jɛ mɔ. Kä Riek Machar ëë go̱o̱r kɛnɛ jakä Jubɛ. Bɛ tharɛ bɛ lar yɛ. Bɛ lar yɛ. Ɛn jɛn ram mi wi̱i̱ a guic i̱ yɔ cɛ cop. Ɛ mi luɔt kɛ kɔn ti kɔn ko̱o̱r thɛ ram ba pɛlɛ kɛ kɛ this time. Ko̱o̱mɛ ni cäŋ a dɔ̱diɛn pa̱nykun bä yɛn pa̱a̱tɔr tɛ kɔn yɛ cäŋ na jiɛk a tɛk kiɛ kur cien cäŋ na jiɛk a tɛk ba ciötkun gɔ̱r. Cäŋ a dɔ̱ŋ kɛ ri̱wdun bɛ kur cien wä pɛl bɛ wä go̱o̱r lat kumɛ kä ca raan wä moc kɛ lat. Ba i̱ jiök kä lɔri ci bi lɛt kɛɛl gua̱a̱th ti nath. Kɛ ɣöö mɛ lät yɛn ɛ kä na ba nyɔk ɛ cul yɛ. Ɛn jɛn mi kini ben cɔ nyiɛɛdi. Ba pal mi tɔt bɛ thöp. Ba pal mi tɔt bɛ thöp. A jɛn ji̱n Kuriɛni. Kuoth ëë cak ɣɔw kɛnɛ piny. Kuoth ëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth ëë cak nhial kɛnɛ piny. Kuoth ëë ci ben ɛ la raan. Kuoth ëë ca nɛn. Kuoth ëë ci göökdɛ nööŋ rɛy wec mi cɔal i̱ Junub Sudan. Göök ëë ca lo̱k. Kä cɛ lät kɛ lat. Ɛ lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Kɛ ɣöö ci ni̱n cikɛ kuɛɛr. Ɛ lɔcdu kɔc kɛ kɔ kɛ ɣöö ci ni̱n cikɛ kuɛɛr. Thilɛ ram kɛl mi dee riɛt. Dee jiök ni jiɛ lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Kä guic nɛy kɛ ni̱n tɔ kɛ ni̱n jɔak ati. Tɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nyuthɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔɔdu. Kɛ ɣöö ji̱n ŋa. Kɛ ɣöö mi kɛ riɛt ba kɛ nɛn kä ba kɛ guic. Kä ci lät ku lat ɛ guickɛ. Kɛ ɣöö ci Ethiopia ci ŋun ɛ ca wec kɛ tetdu. Kä ci US jakä wec kɛ tetdu. Kä ŋot ɛ kɛ mi buay kɛ ji̱ ɛ gaatku kɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ lo̱k kɛ ji̱n ɛ wal. A lɛ wee kä ji̱ ji̱n cɛ ɣɔaa. Kä bi ti kɛɛl kɛ luk ɛ naan ɛ ti kä wec mi cɔal i̱ Jubɛ kɛ ɣöö ɛ ni̱n ku kuɛɛr. Niɛn ɛmɔ mɛ dee luk lukɔ dɔ̱ŋ da̱a̱ niɛn mi dɔ̱diɛn mi ci ma niɛn luɔk. Kä mi ca luk bä kä dɔ̱ŋ dee pay wäl ɛ cop kɛ cäŋ dɔ̱diɛn mi ca luk bi nyɔk ɛmɛ la̱t kɛ jɛ kä Jinub Sudan. A lɛ wee kä ji̱ kä teni kɛɛl kɛ gaatku diaal ɛ ti dɔɔr. Ci lɔcdä tɛɛth ɛ rɔ̱ŋä kɛ ɣöö ci kä gaŋ kɛ cɛy-tan. A moc kɛ kɛ riɛk. Kä ci buɔɔtkiɛn ci kɛ jakä kuiy. A lɛ wee kä ji̱. A lɛ wee kä ji̱. A muc mi ni̱n di, a buɔ̱m mi ni̱n di, a nhök mi ni̱n di, kulɛ nhɔk nɛy kä lök kä ji̱. Lɔcdu kɔc kɔk. Kɛ ciötdu ji̱n min cak nhial kɛnɛ piny. Ji̱n Kuoth in bo̱l ci mac. Ciɛr bakä min jäw jäw. Kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ cu puɔ̱nydä tool kɛ run waŋ. Bakä ɣɔaa. Ji̱n Kuoth in bo̱l kɛ ci mac ɛ jɛn ji̱n Kuoth in te thi̱n mɛn wal mɛn tɛmɛn ni. Mɛn kualɛ bay. Kä ci rɔɔdu la na kɛ riɛt. Ci ruacdu cɛ bi rual ci jiɛk. Ber kä kɔ. Lɛni ci mɛt lɛti. Nɛ yi kɛn ni ciaŋ a wee wee. Komi jäl raan kɛl kɛ jiɛ raan free. La gaŋ kä tin diaal in kɔn in ti naathi. Ber kä kɔ. Bi nɛy luäk kɛ ruac kä tin kɔn in latkɛ. Kɛ ɣöö lat ji̱n ɣöö bi nɛy lɔ ruac. Ciɛ lat rat rɔ̱diɛn ti ci lat ji̱n kɛ di bi waw waw ni lɔ ben kä ci kɛn a guäthkiɛn kä jay kɛ ji̱. Kɛ mi kan kɔn ŋa̱c. Ɛ jɛn ta̱a̱ yɛ dan ni tekɛ fɛɛr. Kɛ ɣöö laŋ kɛ jɛ iɛ nɛ kɛ wä raar kä lo̱k kɛ jɛ. Ca thuɔ̱k ŋa̱c kä lo̱k kɛ thuɔ̱k. Tɛmɛ ni mɛ tɛ lɔc Salva Kiir Mayardit tëëkɛ nɛy ti bɛ wä nɛk ruun. I̱ muɔɔlkä. Ku buɔ̱mɛn tekɛ ji̱ lɛ ni̱n di. Buɔ̱mɛn tekɛ ji̱ kuël ɛ ni̱n di. Buɔ̱mɛ ko̱di kuäär jalam ni piny kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ kuc bɛ mbök. Kä cu yɛ jakä pek, cu yɛ jakä pek ni̱n kɛ wäär. A buɔ̱mɛ kulɛ ni̱n di mi ci dee cop kɛ Salva Kiir Mayardit kä dee yɛmɔ. Ku buɔ̱m dulɛ ni̱n di. Kä cikɛ lät kä na a jɔɔc a guic kɛ kä ca ŋic. Buɔ̱m ëë woc i̱ Ethiopia. Ɛ bi man gi̱th woc kɛnɛ lɛɛdɛ. Mëë ci na control kä Ethiopia cuc kɛ jakä jiɛn. Ɛ bi nɛy gua̱a̱th jɛ kɔn gaatku. Ɛ buɔ̱m ni̱n di. Ma ka nɛn ɛ Nuääri. Buɔ̱m ëë däk kä Thuwath pal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ŋot kɛ mi ruac na jɔɔt ɛmɛ wal. Kuoth ɛ leny buɔ̱m ni ti diaal. Wer kä kɛ kɛn nɛy diaal ɛ ŋot kɛ dɛk dɛk tɔ. Bi raan ɛ dee ŋut duël ɛ bɛ ŋa̱c ji̱ ja̱a̱nikä. Ɛ bɛ ŋa̱c ji̱ ja̱a̱nikä. Kä ciötdu ji̱n Kuoth gɛɛkä. Kuoth ëë ruac kɛ gɛɛ. Ɛ jiök ji̱ ɛ wä puɔ̱n i̱ gua̱a̱m. I̱ wä puɔ̱n i̱ gua̱a̱m. I̱ wä puɔ̱n i̱ gua̱a̱m. Luny ni wec ëëdan ëë ci ka̱m gɛɛ kä ji̱ ruacɛ. Bi depkɛ bi lo̱cdɛ nyɔk a puɔ̱ni. Ci ta̱a̱ yɛ ci lan i̱ wal. A lɔcdu kɔc kɔk. Kä ŋɛ̈th nɛy nikɛ kɛɛl a ɣöö bɛ dhil ben. Nikɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ nɛy kuäk ɔ ruac ɛ ci lar ɣöö ba yɛ kuäk ruac. Kä ŋotdɛ kɛ mi bikɛ loc ɛ ji̱n. Thilɛ ram mi ci dual kä thil ram ca puɔ̱t. Lɔcdu kɔc kɔk. Ram mi ti lɔcdɛ kɛ diɛw. Yɛn gaat dɛɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋa̱thɛ jɛ ni tɛmɛ jäl yɛn kɛɛl. Kä ram mi ti kɛɛl kɛ riɛt ti bä kä Kuoth Nhial. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wee kä jɛ. Ni cieŋ nhial. Kä mal bee kä kɔn diaal kɛ wäär inɛ bɛ kɛɛliw. Kɛ lɔcdan tɛth kɛɛl rɛy cuc kä mɛn ti kɔn. Kɛ ciöt in diɔt diɛ. Inɔnɔ. Cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱r kɛ nan diɔk Kuoth kɛ. Ni ciaŋ. Ti dee ca kɛ dee liŋ a lit. Cɛ kɔm kuäär kä Däbany piny kä cɛ ben cieŋ nhial cɛ ben piny. Kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ben jɛn. Bi ŋuun dɛŋ a lar ɣöö bɛ yɛ duäc. Kɛ dɛ mɛ di̱i̱t bɛ guäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Puɔ̱ny dɛŋ dɛŋ tɛth. A liak tekɛ kuäär. Bye. Thank you.